Бары миэстэҕитин булан олорун киирэн. Табаарыстар, тэрээһиммит саҕаланна, киирэн олоруҥ. Бары миэстэҕитин була сааһыланан. Мин бүгүн эһиэхэ Дмитрий Наумов кинигэтигэр киирбит дьиннээх олоххо буолбут түгэнтэн кэпсиэхпин баҕарарым. Мин сүүрбэһис үйэ бастакы аҥаарыгар бу сиргэ төрөөбүтүм. Иккис аҥаарыгар 70 сылларга Москватааҕы Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа 5 сыл үөрэммитим. Олох былыргыны кэпсиир курдукпун дуу? Оннооҕор бу оройуон киинигэр биирдэ эмэ Дьокуускай куоракка аҕыйахта сылдьыбыт дьиҥ тыа киһитэ Москва оргуйар олоҕор эмискэ баар буола түспүтүм. Аббаа киһитэбин дуу, а? Бывает все на свете хорошо, в чем дело сразу не поймешь. А просто летний дождь прошел, нормальный летний дождь. Мелькнет в толпе знакомое лицо, веселые голоса. А в них бежит садовое кольцо, а в них блестит садовое кольцо и летняя гроза. А я иду, шагаю по Москве, и я пойти еще смогу. Соленый тихий океан, и тундру, и тайгу. Над лодкой белой парусом спущу, пока не знаю с кем. А если я по дому загрущу, под снегом я фиалку отыщу и вспомню о Москве. А я иду, шагаю по Москве, и я пройти еще смогу. Соленый тихий океан, и тундру, и тайгу. Над лодкой белый парус спущу, пока не знаю с кем. А если я по дому загрущу, под снегом я И вспомню о Москве, и вспомню о Москве. Оо, дьэ, итинэн таҕынаан куорат да куорат. Били мин отучча дьиэлээх дэриэбинэм буолуо дуо? Совхоһу Барабычковаҕа Бөтүрүөп Москваҕа артыыска үөрэнэ барар диэн атаарыах аһылыктарыгар батыһа сылдьан Дьэ Бүөккэ, эн онно тиийэн олохсуйдаххына, мин мантан үлэһиттэрбин ыыталыым. Ону эн көрсүөҥ уонна атаарыаҥ этэ буоллаҕа. Кыһыл болуоссакка Ленини көрдөрдөххүнэ, Останкино башня киллэрэн аһаттаххына, Мытыҥхааҕа сырытыннардаххына сөп буолуо этэ. Эдьиийдэргин, убайдаргын Москва барахсаны көрдөрүөҥ этэ буоллаҕа. Дьэ, оччоҕо биһи киһилээхпитин билиэ этибит диэбитэ. Ол курдук биир күн телеграмма тиллээн кэллэ. Бүөккэ, мин түөрт бастыҥ дайаакканы уонна убайдаргын барыта аҕыс киһини холбоон ыыттым, ону көрсөөр диэн. Оо, дьүбүт дойдубун ахтыбытым бэрт буолан үөрдүм аҕай. Үөрэхпиттэн көҥүллэтэ охсон бараммын Домодедовоҕа дьоммун көрсө бардым. Уважаемые пассажиры, наш самолет завершает рейс 14.06 Якутск-Москва. Температура за бортом плюс 15 градусов Цельсия. Время 18 часов 15 минут. Командир корабля и экипаж прощаются с вами. Надеемся еще раз увидеть вас на борту нашего самолета. Туох да куттаныахтаахпыт оннооҕо буолуо диэн Омук, омук судаарыстыбаларын эһигитээн ылбыт оҕонньор буоллаҕым дибин. Москуба диэмин өтөҕөр буолар. Чэ-чэ, Москуй, баран иһиэххэ. Ханна барабытый? Ханна барабытый? Универсамҥа дьон. Туохпут ол универсам диэн? Лааппы, лааппы. Ээ, лааппы диэ, аа. Дьэ мин манна касса таһыгар өрүбүөччү быһыытынан турабын. Дьаакып оҕонньор оҕо куурката ылыахтаах эбит. Кассаҕа кэлэн хаччыта тиийбэтэ. Хармааным бардык хаһынна, хаччы көстүбэтэ. Ыксал буолла, тирдии-хордуу. Оҕонньор курун төлө биэрдэ. Киэҥ баҕайы ыстаан аллара дьүс гынна, маҕан бакка кылбас гына түстэ. Оҕонньор илиитин бээтэр илиитэ сылдьыахтаах сиригэр батары биэрдэ даҕаны, 25 сүүстээх ойутан таһаарда. Хата, бары каассаҕа үөрүйэн турар буоламмыт, атын норуот саха баккытын көрбөккө хаалла. Ураатын куоппата тымныыттан тоҥмотох, өлбөлүөстээх тыы киһитэ барахсан олох бары уустугун, санаатын күүһүнэн, көрүүтүнэн, күлүүтүнэн, булгас өйүнэн кыайан, саталынан быһааран олорор. Мин кыракый дэриэбинэм. Күндү доҕоттор, үтүө күнүнэн! Күндү үөрүүлээх тэрээһин бука бары кыттыылаахтара үлэһит дьону уруйдуур, тыа сирин уйгулаах олоҕун сурукка тиһэн киэҥ эйгэҕэ тарҕатааччы, үйэтитээччи, Саха сирин биллиилээх судаарыстыбаннай политическай деятелэ, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, норуот суруйааччыта, прозаик, драматург, Суруйааччылар сойуустарын чилиэнэ, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам, Балаҕаннаах нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, Үөһээ Бүлүүлэр көмүс күтүөппүт, Алампа бириэмийэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ драматура Дмитрий Федосеевич Номмалы уруйдуу, айхаллыы бу үрдүк сыанаҕа ыҥыракай! Күндү доҕоттор, уонна истиҥ, иһирэх киэһэбитин, түһүлгэбитин хаалаабаппыт буолуохтун. Бу үрдүк сыанаҕа ыҥырыаххайын Дмитрий Федосеевич доҕорун, атаһын, биһиги үөһээ Бүлэр киэн туттар ытык киһибитин Иван Егорович Чыычаахабы, онон бу Дмитрий Федосеевич туһунан сиһилии бэйэтэ билиһиннэрэригэр уонна биһиэхэ кэпсииригэр көрдөһүөххэйин. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиги икки улуус чулуу уолун ол курдук киэҥ нэлэмэн кыыс кэрэ айылҕалаах Амма улууһун уоннаттан бу бэйэтэ бу дойдуга күтүөт буолан кэлэн баран буһуу-хатыы үлэ үөрүйэхтэрин халта ааһа табылларын баһылыы үөрэммит Үөһээ Бүлүүтүн чулуу уолун Дмитрий Федосеевич барахсан 75 сааһын бэлиэтии олоробут. Дмитрий Федосеевич ото бэйэтэ Дэриэбинэҕэ үөскээн төрөөн, үөрэнэригэр эрэ Дьокуускай куоракка уонна эмтэнэригэр эрэ ол Дьокуускай куоракка сылдьыбыт киһи буолар. Уоннааҕы кини олоҕо барыта бу тыа сирин кытта сибээстээх. Бэл өрөспүүбүлүкэ улахан дуоһунастарыгар ити министринэн даҕаны, Саха Республикатын правительствотын председателинэн даҕаны, Ил Түмэн холбуйааччытынан даҕаны, Ил Түмэн депутатын бастайына хамыыһа председателинэн үлэлиир сылларыгар кини кабинет киһитэ буолбатах этэ. Үксүн тыаҕа, тыа дьонугар тыа үлэтин хамнаһын билсэ, дьонун-сэргэтин көрсө куруук сылдьыбыт киһи. Оттон Улуу Советскай Союз хайалаах Дагестанын уһулуччулаах уола Расул Гамзатов эппитин курдук, килиэби халайбыт таас куораттарга нэһилиэнньэ олорор, онтон тыа сиригэр бу омуктар, дьоннор сэргэлэр олороллор диэн. Онон Бу Дмитрий Петрович ити улуу суруйааччы кынаттаах этиитин өрүү илдьэ сылдьыбыт киһи буолар. Тыа сиригэр кини үлэтин бу оччотооҕута эдэр ЮГУга үөрэнэ сылдьан үтүөн буолан кэлэн аан маҥнай аатырар суолулар ДКС фирматыгар отделение хатыаҕынньыгынан племучетчигынан хаҕалаабыта. Онтон ол баар баардааҕа өтөн өр өтөр буолбакка баһылайар үлэҕэ тахсан сельсовет председателинэн, совхоз дириэктэринэн, Үөһээ Бүлүү улууһун тыатын хаһаайыстыбатын управлениетын начальнигынан, Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын бастакы солбуйааччынан үлэлээн, кынаттанан Бүлүү үрэхтэрин баһылаан Үөһээ Бүлүү республикаҕа биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах улуус буолар. Ол дьонун кытта бу бииргэ үлэлээн, үлэ үөрүйэхтэригэр, халытта үөрүйэхтэригэр үөрэнэн дойдутугар баһылыгынан талыллыбыта. Дьэ ол кэнниттэн кини бу республика халайар үлэлэригэр олох улахан үлэлээн кэлбитэ. Кини оттон норуоттан тахсыбыт киһи быһыытынан бу бэйэтин тулалыы сылдьыбыт, дьоннор ортолоругар үлэлии-хамныы сылдьыбыт көрүүлэрин барытын сурукка-бичиккэ тиһэн, Саха сирин тыатын дьонун, кэрэхсэбиллээх олохторун, кинилэр үөрүүлэрин хомолтолорун барытын тэҥнэллэстэн сылдьыбыт буолан уонна бэйэтэ олох эдэр эрдэҕиттэн наһаа үчүгэй кэпсээнньит буолан, наһаа үчүгэй сэһэргиир идэлээх этэ кини. Онон ити онтугутун хомукка-бичиккэ тиһэн, дьэ билигин үрдээх элбэх кинигэни таһаарда уонна бу историческай улахан дааталарга даҕаны, буолбут событиеларга даҕаны үрдээх улахан ити биллэр-көстөр драмалары суруйталаата. Ол иһигэр биһиги Исидор Никифорович Бараховпыт, Харбалаах олохтооҕо Аҕа дойду көмүскүүр Улуу сэрии актыыбынай кыттыылааҕа Ньукулай Ноттоосов туһунан бу республикаҕа бу театры даҕаны уонна ити кэми даҕаны өйдүүр дьоннор күүскэ сыаналаабыт драматическай айымньыларын айан таһаарбыта. Инньэ гынан кини ити драмаларынан Саха сирин бу бастыҥ драматура аатылан Алампа бириэмийэтинэн наҕараадаламмыта. Эҕэрдэлээн биэриэҕиҥ. Мин оттон бу Дмитрий Федосеевич Намҥа кэлиэҕиттэн бииргэ алтыһан, бииргэ үлэлээн-хамнаан, хаһан даҕаны биир тылы куһаҕаннык саҥарсыбаккабыт, бачча ааспытыгар кэллибит, сотору мин эмиэ 75-пин туолуом. Инньэ гынан дьэ кэлэн бочооттоспот иннибит. Дьэ сүүрэн олох киһилээбэт этэ. Ону наһаалаары гыннаҕына тута түһэн биэриэм диэтэхпинэ күүстээх киһи буоллаҕым дии. Улахана бэрт буолан бу дьон көрөн ааһар почтаҕа Нам почтатыгар киһи бөҕө мунньустааччы. Ол оннунан ааһан иһэрэммин төбө көрөйөр почтанна почта түннүгүнэн көрөр дьахталлар ону Намҥа сразу тарҕатыахтара. Ону то наһаа улахан атаҕастабыл буолла. Мен ханна сылдьабын абы Митэрээ иннигин диэн лэһиэх диэн үөрэ көтө дьиэлиир буолар этибит. Биһиги бултуур идэлээх этибит иккиэн эдэрбитигэр, балыктыыр идэлээх этибит. Ол хаҕана пааралааһын диэн элбэх туох баар этэ, тэрээһин баар этэ. Үүт таһар массыынабытынан киэһэ киэһэ түүн пааралыыбыт. Өрүскэ оччотооҕута бобуу хаайыы даҕаны өрүскэ илимнээн уонна күһүн олох хойут моторканан сүүрдэ сылдьан оччотооҕута биһири үтүгүл кыһыл ытар идэлээх Билигин ыталлар быһыылаах оччо истибэппин. Уонна илимнээн оттон эбэбит балыгыттан куруук бэриһиннэрбит, мааныламмыт дьон буоллахпыт дии. Киһи киһитэ бүгүн 75 сааһын туолла. Саха ньургуна, саха бастыҥа. Өссө төгүл сүһүөхпүтүгэр туран эҕэрдэлиэҕиҥ, Киниэхэ кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну уонна дьиэ кэргэттэригэр бары үчүгэйи баҕарыаҕым. Кини бу ыччаттара Кэлбириэһэ Бүлүүнү эмиэ аҕалбыттар Миитэрэй Наумов хайдах курдук сүүрэн тылбаҥнатарын Үөһээ Бүлүү аатыттан хайдах курдук атах оонньоон ойорун бары көрбүппүт. Оннук бу Үөһээ Бүлүүтүн көмүскээбитэ билигин Уус Алдан физическэй культура Амма физическэй культура уонна спорка управлениетын начальнига буолан. Сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Эмиэ бу Саха сирин таһынан Россияҕа биллэр рекордсменнэри иҥиннэри сүүрүктэри бэлэмнээн таһаарда. Онон дьэ бу оҕото биир Үөһээ Бүлүүгэ олох улахан үтүөлээх оҥолоох. Дьэ, Митрей, 75 сааскын туоллуҥ, мин эмиэ сотору туолуом, этэҥҥэ сылдьан, этэҥҥэ сылдьан үөрэ-көтө көрсүөххэ. Уонна миэхэ оҥорбута ыалдьыбыппар игин даҕаны элбэхтик көмөлөспүт оҕом элбэх. Онон улахан махталлаахпын. Хоруйан хаалларбыта эмиэ элбэх. Юбилейга хорук диэммин туспунан хоруйбут кинигэтин элбэх ахсааннаах оҕолорбор уонна иһиннэрбэр бэлэхтиэм диэн атыыласпыппын ууран турабын. Улахан дьоннор буоллахтарын аайы биэрэн иһэбин, бу манан ааҕын туһунан. Уоннаттан туппутунан кырдьан эрэр биир үчүгэй дьарыкпын суруйбутун ол кинигэтин кыттыгым анныгар эрэ ууруна сылдьабын. Баҕар ол оҕолорбор игин дьайдаҕына үтүктэн бардахтар куһаҕан буолуо диэммин. Чэ бүтэрэ, эҕэрдэ юбилейгынан. Махтал Уйбаан Дьөгүөрүскэ. Бүгүн хаҥа кинигэ тахсыытын туһунан биһиэхэ сиһилии уонна биэриэҕэ бу Дмитрий Федосеевич эмиэ доҕоро, атаһа Георгий Степанович. Георгий Алексеевич Степанов. Манна бүгүн биһиэхэ ытык-мааны ыалдьыт быһыытынан тиийэн кэлэн олорор. Онон бу үрдүк сыанаҕа Георгий Алексеевич ыҥырабын. Күндү доҕоттор, бастатан туран манна кэлбит күндү дьоммут эһэргэбитин бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлбиккитинэн уонна биһиги турбастыыр кибит Дмитрий Федосеевич 75 сааһын туолар тэрээһининэн итиси истиҥник аҕа дэлби көҥүллэр. Это бу миэхэ биир торуктара диэн библиотека дьиэҕэ киирэр тахпына Дмитрий Федосеевич үөрдү билэр киһиҥ икки икки хаҥа кинигэтэ таҕыста. Ол туһунан дьэһэн бэйэҥ илиигинэн таххынан тутаҥҥын ааҕан бараҥын оттон бэйэҥ санааҕын этэр диэбиттэрэ. Ону тоҕо бириэмэ улахан уоҕуна сибээстээн одоҥ-додоҥ көрдүм гынан баран кини айымньытын оттон уруккуттан даҕаны даҕан кэрэхсээн сөбүлээн ааҕар айымньыларым буолаллар. Онон эһиэхэ үбүлүөм этэ бу кинигэлэри үчүгэйдик көрөҥҥүт, үчүгэйдик чинчийэҥҥит, сирийэҥҥит ааҕаргытыгар. Бу ааспыт үйэ оҕолоро аныгы үйэҕэ оҥонньотторо диэҥҥэ уругунаттан биһиги олохпут сүлэхпит итиннэ уруһуйдара. Онно мин биир кэпсээни дьээбэ быһыылаах диэммин ааммыннай аахпыппынан мин өлбүт эбиппин кэпсээн баар. Дьэ буоллаҕына, оттон баар буол киһи өллөҕүнэ да дэлби хайгыыллар, туох баар барыта үчүгэйин ахталлар. Онтон бу кэпсээнэ дьээбэлэрдээх. Кини өлө истэр эбит. Ол иһиттэҕинэ Ньатааттан киирэ-киирэ араас дьоннору, эргэлэрэ, атастара, доҕотторо дьэ кини туһунан кэпсэтэллэр эбит. Эмээхсинэ буоллаҕына наһаа оннук үчүгэйдик бу киһи туһунан кэпсээбэ хайдара тоҥуй оҕус курдук үс түөгэлэрэ киирэн кэлэллэр. Оттаанан тоһолонон дьэ таптыы көрөн үрдээх үчүгэйдик ханыытан анаан кэлэр. Хайдах да тураммын бу эбэттиттэн ыыстарын мин дьэ ыллаталаан кыаммаабыт өлөөдөрү. Ну такайыа өлөтөр киһи ыытар буоллаатыгыт эригэр. Уоннатан бу Биир кинигэтигэр баллаҕытык кэпсээн диэҥҥэ мин оторукуттан кинини үрдээн эҥэрэрим диэн кыылы-үөлү үрдээх үчүгэйдик ити үрдээх уустук дьыала. Бу бэйэтэ ат туһунан хоруйдаҕына ат курдук токуйдук буолаалар киһибит. Онтон буолаана ыт туһунан да ыт курдук буолаалар. Ыт диэн үөҕэн эппэппин туох ыт ыт курдук буолар диэн токуйунан токуйдурум. Дьон буолаана дохсун диэн кэпсээннэ. Ол дохсун буолаана туохха даачаҕа хоруоллара эбит ыттар. Уонна дьэ ол кини күннээн күнэхтээхтэҕинэ биир да ыт кинини утары барар кыахтара суох эбит. Онно дьэ муха диэн паара дьэ ол киниэхэ илэмэ-халыма түһэн кыаммат буолан кини күнүгэр көмүскэнэр игин идэлээх эбит. Онтон буллаҕына дьэ ол дохсуммутун буоллаҕына биир үтүө күн ыттар тута кэллэ. Бу баан быһатан тааспыт. Ол буолан мин санаабар ити ийэҕин өйдөөтөххө олоххо эмиэ баар буол наһаа бардамнааҕа, наһаа күүһүнэн өттүйүмэ, наһаа дьону өтөн биир идэлээхтэргин даҕаны аймахтаргын даҕаны үрдүнэ сылдьыма диэн курдук ис хоһоонноох философиялаах кэпсээн. Онтон аны мууха диэн кэпсээнэ баар эмиэ итиннэ ол Ыт туһунан ол муҥхата буолла улаатан бэйэтэ дьэ ол кэлин урукку ол дохсунун алҕастарын иһин көннөрүнэн дьэ үчүгэйдик ол ыттары иттээйдэр бу даача тугун эмиэ отон аныгылыынан даҕаны уруккулуунан даҕаны аҕа баһылык хоруол буолар ол онно эмиэ ыттарга Онон ити онно ол аттар туһунан кэпсээн үчүгэй Ол аттар бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, хаайыктарын туһунан, хайдах иннэлэри аһаталларын, көрөллөрүн, истэллэрин туһунан. Оннуттан уопсайынан даҕаны мин биир улаханнык сэҥээрэрим баар. Бэйдиэ киһи бу тыа иһин туһунан суруйар суруйааччы Нуучча даҕаны, саха даҕаны наһаа элбэҕи уктар. Ото нууччаларга ыла көрдөххүнэ, Абрамов диэн тыаһырын туһунан курьер кэннити билэр буолуохтааххыт. Василий Белов курьер эмиэ тыаһырын туһунан. Уонна Валентин Распутин эмиэ ити Жильдар Патрицкий хоһоонноох туохтары курьер дьоннор бааллар. Онтон халарга буоллаҕына Мин дьэ бу тыа сирин олох ылыйан, чиҥдириҥи үөрэтэн уонна дьонун-сэргэтин хараахтыттарын сүрдээхтик таба уруһуйдуур киһиннэммин Дмитрий Федосеевиһы ааҕабын. Онон то баҕар билбэт буолҕаһырым була Федосеевич, эйигин, эйигин ааҕабын тыа сирин. Онон тыа сирин бэйээтигэр, тыа сирин бэйээтигэр, тыа дьонун бу Киэҥ эйгэ таһаарбыт киһиэхэ Дмитрий Васильевичка өссө төгүл махтанан биэриэҕэ. Ойууну үчүгэй Намнар дьоллоох дьоннор диэхнибин илэ тустарынан утуйа хаас тухары ити уруллубат диэбиттэр курдук хааллаҕа дии. Онуттан бэҕэһээ үчүгэйдик ахтан анаан ааспыттар үһү. Уонна Оннооҕор биир кэпсээнигэр баар, оттон били Улуу Ленин ыйбыт суолунан баран иһэбит диэн онон аахпыккыт эбитэ дуу, уол эбитэ дуу, Леня хайа ыйан турарынан көҕүллээри гыммыт киһи Ленин ыйбыт суолунан диэммин да билэн аспын аһаабытым диэн быһыылаах. Оннук ис хоһоонноох Уонна онтон Федосеевы биһи Бииргэ үлэлээтим. Ити Иван Иванович эппити курдук манна биһи Платон Терентьевич үлэлиир кэмигэр манна империя холбуйааччы кини туохха управлениеҕа начальнигынан үлэлии олорбута. Ол аҕанаттан үрдээх элбэҕиттэн үлэ-хамнас сирдиираттан билиҥҥи курдук барар этэ. Онно мин кинини хаҥаны, онуну үрдээн эҥээрээччи уонна олоххо киллэрэ сатааччы киһи туһунан өйдүүбүн. Маны биирдэ Кытайга таххайдан арай Киһибит дьэ туох тыраахтыр аҕалбыт. Оччолорго буоллаҕына мини-тыраахтыр диэн суох. Олуу буолла. Биһиги дьаһалтабыт кэтэҕэнээ диэн аҕалан турара астылар. Биһи буоллаҕына ол ийэбит тухары Белоруһу эттуон биэһи иҥин ото көрбүт дьоннорго таппыта дьэ оччугуйан инэ хайда эрэ оҕо оонньуур курдук арай турар. Онтон буоллаҕына ити дьэ билигин буоллаҕына ити мини тыраахтарбыттар кытай тыраахтара туох билигин ким да үлэлээбэт курдук. Оннук тарҕанан ити эмиэ аҕаны оннук киллэриилэр. Ити оннунна да хайдах эрэ киһи кэпсээннээх эллэ. Дьэ кытайдар уоллары көрөллөр истэллэр эбит. Хас биирдии ыалга Кытайга миэтэрэннэн кэмнэннэр уулуссаны түмэтэ хаалар эбит. Эн бу мантан маныа дылы көрөҕүн истэҕин диэн айданнаҕына барахтыыбын диэн. Ону таһынан ханыыбын бу үһээ күнүгэ дылы киллэрэн ааспыт киһи диэн дьэ хайда эрэ үчүгэй буолар этэ диэн. Бу ханаппакка эрэлэр уол хайдах айданна даҕаны кытайдарын туохтарын хобулларын лаппаахыларын туппутунан ханнар көннөрөн кэбиһэллэр. Оннуттан ити орохто билбэккит быһыылаах. Билигин арочнай спортзал бөҕө тутулунна. Тутуллан тураллар ити бу Нам өттүгэр. Ону буоллаҕына Федосеевич турартаабыт ити туохтара ааркаларын. Ол иннинэ биһи арочнай спортзал эҥин тутулла диэни билбэт этибит. Онон кини тиийдик дьэ саҥаны ону киллэриигэ ото биһи бииргэ үлэлиирбитигэр оннук бэйэтин өрүтүн көрдөрөн турар диэн этээри гынабын. Уонна ити киһи быһыытынан оттон мин кинини оттон үрдээх боростуой уонна киһи ыана үрдээх үчүгэй хахалыы-махалыы дьиҥнээх саха киһитин быһыытынан сахалыы тыыннаах киһи диэн саныыбын. Дьэ уонна биирэ этээри гынабын Билигин Иосиф Виссарионович Сталин туһунан ити кэнники бириэмэҕэ арыый ону-маны аҥаран эрэллэр. Ким да аҥарбат Сталин диэн бүтээх куһаҕан киһи диэспэт. Диэн онто туох даҕаны оннук аан дойдуга барыта биһи бэйэбит айдаарыбыт. Ол үөрэҕэ Дмитрий Васильевич Сталины үчүгэйдик үөрэтэн Кини туһунан 500 кинигэни мунньуһатабын. Баарысты билигин биллибитэ уу. Итини буоллаҕына биһиги хомуньуустар инньэ гынаммыт киниэхэ сүрдээх махталлаахпыт. Иосиф Виссарионович Сталины куһаҕан диэнэн сибээстээн биһи партиябытын ити эһэн тураллар. Небесской уу эһэн тураллар. Онон дьэ сибээстээн Биһиги бу партиябыт райкомун аатыттан Бастылла Дмитрий Федосеевичка Вячеслав Штыров буруйбут Арктика туһунан кинигэтин бу кыралааҕынан маһырдаһын ылаах кинигэ. Ону бэлэхтээрим. Махтал Георгий Алексеевичка күндү доҕоттор халгыы эмиэ кинигэ презентациялыырыгар бу үрдүк сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Ороһутааҕы библиотека Уйбаан Олоһунскай аатын үгэр бу библиотека сэбиэдиссэйэ Жанна Семеновна Иванованы. Үтүө дьоро мааны киэһэ дьон буолуохтун бу дьоро киэһэ туох баар бары кыттыылаахтара Дмитрий Федосеевиһы өссө төгүл өрөгөйдөөх үлүйүнэн ититик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онтон уонна бу уопсайынан этиэхпин баҕарабын бу Дмитрий Федосеевич айымньылара урукку сэбиэскэй олох тыа дьонун олоҕун энциклопедията диэтэх буолар диэтэхпинэ даҕаны сыыспатым буолуо. Уонна буоллаҕына бу кини айымньылара олус баай тыллаахтар, өстөөхтөр. Бу ааҕааччы кинигэ персонажтарын ала-чуо хараҕар нууччалыы эттэххэ олус үчүгэйдик представляйдаан көрөр. Уонна буоллаҕына бу биир ураты, өссө биир чаҕылхай уратыта диэн бу Дмитрий Федосеевич кыыл-сүөл нөҥүө бу дьон кырдьыгын даҕаны, кыдьыгын даҕаны ааҕааччыга ала-чуо тиэрдэр. Сеп уонна буоллаҕына бу биири наһаа үчүгэй бэлиэтээн көрдүм үүт аналиһа диэн кэпсээҥҥэ бу эбээ Аага диэн персонаж баар бу көрөҕүт Артур Васильев диэн худуоһунньук иллюстрацията эбит бу манна буоллаҕына мин саныахпар бу маннык эбээ Аага курдук персонажтар кинилэр курдук Саха сирин мааны далбар хотуттара баар буоланнар Сахабыт сирэ тыата өрүү сайда чэчирии турар. Онтон буллаана бу сорох кэпсээнтэн чахчы киһи күлүм аллайар, настроениета көтөҕүллэр эбит буоллаҕына бу эргэ хаартыска диэн айымньыны ааҕан бараммын мин хайдах эрэ бэйэм уйадыйдым бэйэм эбээбин даҕаны санаан ыллым уонна бу Дмитрий Федосеевич чахчы бу маннык ыарахан условияҕа төрөөн үөскээн бу бу маннык хэттон биэс сааһыгар үктэнэн олороро чахчы олус үчүгэй уонна кэрэхсэбиллээх буолбатах дуо? Олус диэн долгуйан турабын. Бу маннык народнай суруйааччынньыгар хаһан даҕаны айымньытын ырытан эппэтэх киһибин. Тоҕо эрэ бүгүн наһаа долгуйдум. Уонна буоллаҕына биири бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын. Бу Дмитрий Федосеевич айымньыларын аҥардас саастаах эрэ дьон буолбакка, урукку көлүөнэ дьон буолбакка, эдэр дьон эмиэ ааҕыҥ. Тоойдоххо, бу сахалыы сайаҕас тылынан суруллубут айымньы киһи тылын өһүн олус диэн байытар уонна бу чахчы урукку кэм олоҕун сырдатар, өйгүтүн, санааҕытын кэҥэтэр диэн этиэхпин баҕарабын. Махтал. Махтал, Жанна Семеновнаҕа. Күндү доҕоттор, бу үрдүк сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Бу Дмитрий Федосеевич бииргэ алтыһан үлэлиир кыргыттарын, санаа ситимин түмсүүтүн салайааччы Дария Николаевна Павлова. Оҕо сааһын, уолан сааһын, кыайар-хотор эдэр сааһын, кырдьар ахсар аҕам сааһын, дьолум-соргум, тапталым, кыайыым-хотуум, үлэм-хамнаһым, уйата барыта эн, мин кыракый дэриэбинэм. Кыһыҥҥы дьыбардаах сарсыарда дьиэлэрин үрүҥ тумаан буоларын мэҥэ халлааҥҥа талаһыннара үрүҥ нууралга налыйан сыталлар. Сайыҥҥы куйааска тула күөх киистэлэрин кэппит мастарынан киэркэйэн Хонууларын күөх чээлигэр бигэнэн күөх бууралга көччүйэн таалалыыбын. Күһүөрү сайын тула өттүгэр буспут саһархай бурдук долгунугар бусхайа бигэнэҕин. Сарсыарда аайы ынахтар. Ыам кэнниттэн аа-дьуо хааман хороһоллор. Биирдэ эмэ биирдэ эмэ дэриэбинэ сэмэй ыта улахан сэниэтэ суох үрэр. Олбуордарыгар оҕолор чаҕаараллар. Эн олоҕуҥ күһүҥҥү тыал күөһүнүү дыргыччы сыттанан, аргыый наҕыллык оргуйа ситэ буһа турар. Ол кыынньар олох арыт өрө тардар, арыт уҥатытар, арыт силлиэ Арыт уостуо суох курдук, үллэ турар үөрүүнү аҕалар. Ол да иһин эн тулаҕын таптаан үүнэр тиит мас куйааска буһан тымныыга тоҥон, тулатыгар көмүс дьэрэкээн туораахтарын ыһан, Күөх ойууру тэнитэн турарыныы саҥата суох чэлгийэн тураҕын. Кураантан куоппатах, тымныыттан тоҥмотох, олох бары уустугун санаатын күүһүнэн, булугас өһүнэн кыайар, саталынан быһааран өлбөт үөстээх тыа киһитэ барахсан мин кыракый дэриэбинэм эйиэхэ олорор. Мин кыракый дэриэбинэм барахсаныам. Эн мин кыракый дэриэбинэм наҕыл чуумпу олохтоох тыа дьонун ньээгуйалара бэйэҥ олоҕуҥ сиэригэр иитэн-аһатан бар дьоҥҥун илдьэ олороҕун. Тус-туспа санаалаах, мындыр өйдөөх, уһун күн олорон турбат, эн түбүктээх олоххуттан дьонуҥ Дьолун булар, тулаларыгар уйаланар чыычаах курдук букунаһар тыа дьоно бэйэлэрин көччөхтөрүн көтүтэллэр. Ким эрэ улахан куоракка баран күөрчэхтии эргийэр. Кинилэргэ эн Олорон ааспыт өтөхтөрөҕүн, уун-уурал оҕо саастарын ааспат, арахпат ахтылҕаннараҕын. Хаалбыттарга эн муҥура көстүбэт үлэ, тохтообот түбүк уйатаҕын. Махтал буолуон санаа иһитиннэрбиттэригэр. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бука бары кыттыылаахтара, үлэһит дьону уруйдуур, тыа сирин уйгулаах олоҕун сурукка тиһэн киэҥ эйгэҕэ тарҕатааччы, үйэтитээччи, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, норуот суруйааччыта, Алампа бириэмийэтин лауреата, Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ драматура, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам, Балаҕаннаах нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Дмитрий Федосеевич Наумовы юбилейдаах саһынан истиҥник эҕэрдэлииллэр. Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын эбээһинэһин толорооччу Семен Анатольевич Михалев, Үөһээ Бүлүү улууһун депутаттарын Сэбиэтин председателэ Николай Николаевич Николаев. Бу үрдүк сыанаҕа ыҥырабын Күндү үөһээ бүлүүлэр убаастабыллаах Дмитрий Федосеевич оттон бастатан туран эйигин бары ытыктыыр улууспут бочуоттаах олохтооҕо ону таһынан Нам нэһилиэгин, Балаҕаннаах нэһилиэгин уонна манна итирэппэттэр Харбалаах нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун бу 75 тыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Манна оттон Саха норуотун суруйааччыта буолбут бэйэтэ баай тыллаах киһиэхэ истиҥ эҕэрдэ тыллардаах урукпун илдьэ кэллим, гынан баран бэйэҥ ааҕаар. Уонна кинигэлээх, буруйааччыга хайаан да кинигэлээх. Мин просто Дмитрий Федосеевиһи кыттартан бу маннык кэпсэтэн, алтыһан, хаста даҕаны Дьокуускайга дылы бииргэ айаннаан, Дьокуускайтан төттөрү манна кэлэн кэпсэтэ сылдьар киһим, инньэ гынан куруук кинини көрүстэҕим аайы хаҥаттан хаҥаны билэн, олох эриэккэстэри үчүгэй баатыр кэпсээн, туох даҕаны киһи манна олорор дьон бары билэҕит, киһи барыта кэпсэтэр киһитэ. Уонна хаамай үөрэрин диэн Дмитрий Федосеевич саха норуотун суруйааччыта буолан бары билэбит билигин литератураҕа суруйааччылары ылан көрдөххө 80 бырыһыана бэйиэттэр. Онтон дьиҥнээх суруйааччыта 20 эрэ бырыһыан курдук. Ол да буоллар, холобура бу туох этэй, оттон мин санаабар кэпсээн суруллар, роман таҥыллар, олох уустук, ону дьэ этэргэ дылы эн үчүгэйдик фантазиялаах, туохтаах буоллаххына айан таһаараҕын. Онтон хаамай бу уһуруйуу чыпчаала Дмитрий Федосеевич эмиэ биир дьоһуннаах талаана диэххэ драматургия. Курдук олоҕу тыынаҕа көрдөрөр курдук устаан-ураннаан, таҥан суруйан биһиги бары билэбит оттон хаамай киэн туттар киһибит Исида Никифорович Барахов туһунан туох даҕаны дьоһуннаах драманы суруйан таһаарбыта олох хас биирдии саха киһитин сүрэҕэр этэргэ дылы маннык нүөлүйэн киирэр маннык сценическэй аахтары барытын толкуйдаан айан таһааран олох үөһээ бүлүүлэр биһиги бары ол иһин Дмитрий Федосеевичка олох махтанар тустаахпыт. Онон талааннаах киһини кытта бу маннык этэҥҥэ сылдьарыттан үөрэбит, астынабыт уонна оттон куруук маннык этэҥҥэ доруобай сырыт, дьиэ кэргэҥҥэр илэйэ баар буоллун, дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ доруобуйаны баҕарабын уонна куруук оттон биһиги Үөһээ Бүлүүлэр мааны бүтүөппүт мааны бүтүөт диэн ааты өрө тута сылдьарга баҕа санаабын тиэрдэбин. Билбэт Федосеевы бу 75 ааспын туолбутунан Үөһээ Бүлүү депутаттан Сэбиэтин уонна тус бэйэм ааппыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Кинини Таймин киниттэн уонча балыс киһи. Онон ити кини Деревинан барахсан диэн да, уонна ити кэлин атын да кэпсээннэрин суруйбут геройдарын, персонажтарын оҕо эрдэхпиттэн ити дэриэбинэ олоҕун билэн улааппыт киһи буолла. Холкуос диэни таба үктээбитим, 10 саастаахпар холкуос баар этэ. Ону холкуос холкуоска оттообутум, ону ити холкуос олоҕун дьаһаҕын эмиэ кыратык хабан ылбытым. Онтон холкуос диэҥҥэ оттон бэйэм эмиэ үлэлээбит, уонна ити кини холкуос үлэтигэр үлэлээбитин хамсаабытын ыла харахпынан көрөн улааппыт киһи буолабын. Онон бу Бараҕа холкуос диэн туох да туга суох оһаҕан икки холкуос баар. Үөһээ Бүлүү холкуос уонна Бараҕа холкуос диэн. Онно оттон бу Бараҕа холкуос туохха элбэх өрүс Бэҥээйэ нэһилиэги бары хааччыйар улахан холкуос этэ. Онно элбэх ытыллардаах, элбэх бааһыналардаах. Онон киниэхэ үүт молочнай сүөһүлэр туохтанар иитиллэр туохтара этэ өрүс уҥуоргу өттүгэр бэсэмолучнай диэн. Онно билиҥҥээҥҥэ тылыты өрүс уҥуоргу нэһилиэктэр сүөһүлэрэ эккэ сыһыаннаахтар оттон бары бэркэ диэн билэр Оҥхой диэн нэһилиэк Мэйик диэн нэһилиэктэр тоҕон бу сүөһүлэрэ кэлбитин. Онон ол кэмгэ олох хоппостор хаама хайдан турар кэмнэригэр кинилээбит киһи буолар. Холобур үөһээ Бүлүү үлэлээн хамсаан баран бу манна күтүөт буоларын быһыытынан бараҕа холкуоска кэлэммин эмиэ. Харбалаахха 9 ый үлэлээн турабын. Онно сылдьаммын бу Бараҕа холкуоһу үлэтин-хамнаһын хотонноругар сылдьаммын элбэхтик билбитим, көрбүтүм уонна манна племенной диэннэр куска барар хаахтыханньыктар олох куска үлэлээн дайахталары кытта бииргэ сылдьаннар бу элбэх усу ылалларыгар күүс-көмө буолар, үчүгэй төрүөҕү ылалларыгар эрдэттэн хотуйаннар бу ынах оҕото, бу оҕус оҕото диэн сүрдээх улахан үлэни ыытар. Ол аҕата кини хаачаһыытын кэмэ онтон холкуос директорын холбугааччытаан буолбут. Онто ити онно сүрдээх үчүгдүк бу холкуос үлэлиирин бөҕө уонна махтайа көрөр. Мин дойдубар үөһээ Бүлүү холкуоска оннук аһара үчүгэй буолбатах этэ. Арыый мөлтөөр оҕустук үлэни-хамнаһы ыыта олорбут. Ата баары баары этэ. Мин оччолорго көрдөҕүм бэйэм бу харахпынан. Онтон бу бу баһылыктааһын диэннэр ити үйэлэрэ бу тиийэн кэлбитигэр бу холкуоспут ыһыллан баһылыктар диэн ким Анатолий Геннадьевич манна военнай киһи полковник баһылыгынан кэлбитэ. Ити кэнниттэн Тумуһап кэлбитэ, дьэ ол кэмҥэ кини үлэлэһэн хамсаан, тыа хаһаайыстыбатын эмиэ бу ол бөлтөөх эрэ кэмигэр эмиэ онно үлэлэһэн хамсаан сүрдээх элбэхтик үлэлээбитин эмиэ билэбин. Сылгыга үрдээҕин быстаҕас киһибит этэ. То уһаҕында манна үрдүк киһи залга аҕыйах буолла. Өрүскэ хааска ас күүтүн ыыппыт киһи манна оройуоҥҥа көрүү илигэ. Кини ол остуолга боруода сылгылары кытта көннөрө машина саха сылгылара күүрэннэр, онно көрдүбү дьону эргэни сүрдээҕин туохтаппыттара. Уонна туму манна бile ат күрэхтэһиитэ диэннэр эмиэ ортолорго сүрдээҕин тэриллэннэр бу сылгыһыттарга улахан өйдөбүлү хаалларбыта. Мин оннуттан эмиэ көрбүт киһибин охтубарга. Инньэ гынан даже Аммаҕа тиийэн баһылыктыа тугу бу тыатан хаһаайыстыбатын туһугар тыа дьоно сэргэтэ олоҕо бу хайаан биллэн хаалыахтаах диэн кинигэ тиһэн суруйбутун туох түһүрдээх үтү уунан туран мин ааҕабын. Холобур дэриэбинэм диэн кинигэтигэр Уйбаан диэн персонаж баар буолла даҕаны мин Дьоһуннаах киһибитин убайбытын Уйбаан Николаевич Хардыынабы хан диибит. Кини эдэр динааҕыттан хадьар алына түбэһэр курдук туохтарга уонна уруулартан бу убайбыттан Уйбаан чыычааҕыттан эмиэ ыйыттахха то кини кэпсээнэ эмиэ онно һэп түбэһэр оҕус буолар. Онно то манна хуа манна Онно этэн тураммын оттон өссө төгүл бу Дьон сирин дьонун сэргэтин үрдүк умнуллан хаалбатын курдук туруктаах диэн хуруй диэн хоһоонно да боруобалаан кэпсээннэ да хуруй туох да үрдээх үчүгэй угаты билиитэ кыргыттар хоһоон аахтылар ону кэтээн көрдүм ааҕа барбыт холкуос үлэтигэр эриллибит холураҕа элбэхтик сылдьыбыт кыргыттар хоһооннорун олох туох да өйдөрүттэн бэлэм дууһаларыттан тахсан били айылҕаны көрбүттэринэн игин олох тахсар, онтон бу иһиргэ-уокка сылдьыбатах, оттооботох ити кыргыттарбыт тарбахтарга булбуттар да хайдах көрөр эти. Ону ити курдук биһиги үйэбит уларыйан иһэр, онтон били кинигэ бирах дууһаларыгар били ити этиллэр тыллар. Онтон ити хаастаах кыргыттар бутугар дууһаларыгар баар этиллиэхтээх. Онон бу биһи оҕолорбут ити хоһооннорун үөрэтэн, инник Кэлин буолбаттарыгар баҕарар туран биһиги Үөһээ Бүлүү улууһа бу сертификат биэрэбит убаһай. Дмитрий Федосеевич айымньыларын сүрүн тематынан тыа сирин олоҕо, дьоно-сэргэтэ буолан, кини айымньытын аахпыт эрэ киһи барыта кэрэхсиир, чугастык ылынар. Кини ол курдук ойуулаан-дьүһүннээн суруйар билиҥҥи кэмҥэ соҕотох суруйааччы буолар. Бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ нэһилиэк баһылыктара кинини үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлии кэллилэр. Ол курдук бу үрдүк сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ муниципальнай тэрилии баһылыгын солбуйааччытын Егор. Владимирович Михайловы, Үөдүгэй нэһилиэгин баһылыгын эбээһинэһин толорооччуну Роман Иннокентьевич Хомусаровы. Бастабыллаах үөһэ бүлүүлэр уонна бастабыллаах Дмитрий Федосеевич эйигин бүгүн үөрүүлээх 75 сааскын туолар тэрээһиҥҥинэн эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлии кэллибит Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин администрациятын аатыттан уонна депутаттарын аатыттан. Дмитрий Федосеевич биһиги эбиккэ дылы манна Үөһээ Бүлүүгэ улахан элбэх вкладтаах эбит. Биһи бу эдэр оҕолор туохун кинини автобиографиятынан уонна бу аттыбытыгар сылдьар убайдарбыт Уйбаан Дьөгүрөбүс, Георгий Алексеевич били ахтыыларынан, кэпсээннэринэн билэбит. Уонна бу саха уйгута тыа сирэ диэн үчүгэй баайы девизтээх кини онон буоллаҕына холобура эпиккэ дылы тыа сириттэн тыа сирин кытта үчүгэйдик алтыһан үлэлииргэ хайыырга биһиэхэ эдэр дьоҥҥо улахан туох диэххэһэбий туох биэрэр улахан пример биэрэр онон холобура биир бэйэм санаабар тыа сириттэн тугун силиһин быһан куорат сиргэ киэҥ сиргэ барбыт аҕа уус уже тугуттан силиһиттэн быстар диэн өйдөбүллээхпит холобура ону биир биирдээн бу Дмитрий Федосеевич отой тоҕолоон үчүгэй баайдык кинигэлэригэр барытыгар буруйар эбит. Билигин ити өссө кини айымньытын били кэпсээннэриттэн иһиттэххэ ити тыа сиригэр ити урукку хоппуос саҕанааҕы да кэмнэргэ тыа сиринээҕи олоҕу үчүгэй баайытык уларытан тыа олоҕун интэриэһинэй гынан суруйар. Онон биһиги бу туохха Дмитрий Федосеевичка өссө аҕылаан хааскын көрсөрбүтүгэр манна ити икки кинигээн атыыластым. Итиннэ дьэ кимнээҕи үчүгэй баайытык ойуулаабыккын, иннэ тугу хайаабыккын, ол 5 сыл иһигэр ча анализтаан бараммын ол аҕылаан хааскын көрсөрбөр отой үчүгэйдик кэпсиэм. Билим, билим отой оннук маннык кэммин кэпсиир кыаҕым суох, атаак буоллаҕына ити билигин аай икки кинигэни атыылаһан бараммын көрбүппэр WhatsApp диэнин үчүгэй баҕайы эбит ити баары Георгий Алексеевич эппитин курдук кыыллары үчүгэй баайдык хайыы онно икки ыт сытааран хаһаайката таххан бассаабы көрбөккө көрө сытар буолан аһатарын умнубут тэрилээтим быһыылаах. Уонна иккиһинэн буоллаҕына ити аныгы кинигэ аныгы үйэ оҕонньотторо диэн кинигэбит ити кинигэ буоллаҕына туох баар эр киһи хараҕа кырдьыбат диэн баар эбит онон буоллаҕына ону ону үчүгэй хаамай улахан хуот буола билибээн хараҕым мөлтөх буолан кыратык туохтуур эбиппитинэ хаамай үчүгэй важный органмын Ибилиҥэттэн көрүнүөхпүн наада эбит диэтэ. Кырдьыбат органмын. Бэйэбит Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин аатыттан кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарабыт уонна эҕэрдэ сурукпутун. Кыттабыллаах Дмитрий Федосеевич, Бүлүү нэһилиэгин суолтанын аатыттан 75 сааскын туолбуккунан итиитик истинник иһирэх өрөгөй үктэллээх, үтүмэн үөрүүлээх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит. Дмитрий Федосеевич, баҕарабыт инникитин өссө да чэгиэн доруобуйаны, дьолу-соргуну, санаабытын санаан барыллыбат былааннарыҥ барыта туоллуннар, айар талба талааныҥ тобуллаҕас толкуйун арыллан истим. Кырыйдым диэн билиммэккэ, сааһырдым диэн саппаҕырбакка, чугас истиҥ дьоннорбун ортолоругар сайаҕас сыһыаннарыгар угуттанан үөрэ-көтө сыдьаайа сырыт, алгыспыт үтүөтэ, санаабыт сырдыга эйиэхэ тиийиэхтин диэн эҕэрдэ уонна бу быйыл үрэхтэммит үүнэр сайдар. Үүнэр-сайдар Үөдүгэйим диэн кинигэни айах туһунан. Махтал. Дмитрий Федосеевич сүрдээҕин үөрдэ. Эдэр уол диэтэххэ сүрдээҕин ааҕар эбит диэтэҕит да, миигин хаҥалаатыбат да, Егор Владимирович. Хаҥа ааҕан эрэр өссө ааҕыан наада диэтэ. Эргүтү доҕоттор бу эҕэрдэлэргэ бука барытыгар кыттыһан туран ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын туйгуна Хоро нэһилиэгиттэн Вилена Ларионова. Көтөн аяк устуктана, көрө-истэ кулуктана, Куппун сүрбүн иһирдиме, Ол Көмүс куорсун кыйгалыктар, Көмүс састы илдьэ бардар, Чанчыктардым саҕалыттар, Ол Ньургуһунум баҕар дууһам уотун тириндэрэ, Елена Ларионова. Салгыы баран иһэбит. Өссө төгүл бу үөрүүлээх тэрээһининэн бука барытын эҕэрдэлиир. Ньургустана Бугулова. Федосеевиһы бүгүн истиҥник эҕэрдэлии, сүрдээҕин долгуйан, бу сыана ойоҕугар үмүөрүһэн мунньустан ахтан тураллар. Кини кыргыттара, доҕотторо, бииргэ өлүүтүн алтыһар доҕотторо Үөһээ Бүлүүтээҕи киинэми библиотека коллектива, салайааччы Наталья Кирилловна Петрова. Убаастабыллар, эйигин оҕоҥ эйигин оҕоҥ кэлэ билигинэн өрөгөйдөөх Бу ытык сааскы олоххо позицияҕа кыттыбакка сылдьаргынан киэн туттабылларын ис сүрэхтэн тахсар аҕа дьиэ Уонна бу Дмитрий Федосеевич биһи биир дойдулаах аан дойдуга биллэр худуоһунньукпут, Мустаах дойдуну тэрийэр үлэтиттэн наһаа үөрэбин, махтанабын. Кинигэ бу манна көстүбүт, экраҥҥа көстүбүт кинигэлэр үксэ биһи ол Тимирянович Дьулустаан Байтунов иллюстрациялар көстөллөр уһуйдара. Махтал! Дьэ, долгуйан күн аайы Дмитрий Федосеевичка Билэҕин оттон биһиги хаамай доҕорбут буолан библиотека коллективын. Онон бу үбүлүөй дьигинэ кини алтыска төрөөбүт күнэ буолбута. Онон ону буолан оттон эдэртэн биһиги бэлэмнэммиппит. Онтон кыахпыт баарынан ити көрдөрдүбүт. Ити бастакы дьүһүйүү инсценировканы буоллаҕына олох били пандемия аҕаттан ой туруорбут киһи диэн бараммыт ити кыратык быһан баран көрдөрдүбүт. Дмитрий Федосеевичка оттон биһиги коллектив бу эҕэрдэ группа оҥордубут эмиэ. Манна туох баар бэйэбит бииргэ алтыспа хаартыскаларбыт бу баар онон дириҥ ис хоһоонноох эҕэрдэ группалаан хаппын. Онон бу ааспыт олох кэрчиктэрэ, кэлэр олох кэскиллэрэ диэн бу эн туох правительство үлэлииһинчибыккын, тыа хаһаайыстыбатыгар да үлэлииһинчибитин уонна депутат да быһыытынан, уһуйааччы да быһыытынан биһиги бу кыраайы үөрэтэр салаабыт тугар архивтан документальный видео туохтар уһулуулар бааллар. Олох уһуллубут. Оны туттарабын уонна онтон Бу эн кэлиэҥинэн практическай конференция буолбута. Седан Кипрович бараахтаналлар. Ол оннуттан бу эмиэ кыраайы үөрэтэр отдел кыраайы үөрэтээччилэринэн бу куорапка диэн бастакы аан эйигин биир санаабыт, эйигин оҥорбут. Оннуттан онно ол көрсүһүүгэ наһаа үчүгэйдик эппиттэрэ. Ол сынан Седан Кипрович Бараховы үйэтитиигэ учуонайдар эһиги үйэтитиигитин холобур нэһилиэнньэ олохтоохтор үүбэ уон бырыһыаннара билсиһэр. Онтон Дмитрий Федосеевич Наумов испэктээкилинэн ахуонча бырыһыан ол үйэтитиигэ үлэ ыытта диэбиттэртэн наһаа үөрбүппүт. Оны бу Ол Дмитрий Федосеевич биһиэхэ туох кэллэҕин олох үөрүү буолар. Аха кыргыттар кэлиҥ кэлиҥ балык кэллэ Дмитрий Федосеевич кэллэ диибит биһиэхэ собо мунду бэлэхтэрин кэлиҥ кэлиҥ диэтибит даҕаны бары пакеппытын холуурбутун тутан сүүрэн кэлэбит Дмитрий Федосеевич кэллэ даҕаны онон дьэ наһаа истиҥник саныыбыт онон бүгүн долгуйан тураммыт сабыс-саҥа хоһоону сабыс-саҥа ырыаны бу бүгүн эрэ аан бастаан ыллаан турабыт. Атын билэрин курдук били туохпутугар көмүс күһүҥҥэ биһиэхэ Полина Победа Уус Алдан активнай баай позициялаах киһи бу бэйэтэ наһаа хоһоон ыйбыта, онтоҕо көрөөччүнү уруһунан суруйбута алтыс дьыалаҕа. Аха, көмүс күтүөт диэн ааттаан. Ол, ол тылларынан биһиги бэйэбит мелодиспытыгар Николай Чуручановка көрдөһөммүт ырыа ыллаан көрдөрүөхпүт. Истиэхпит. Дьэ, аха, дьэ билигин дьэ ыллыы ыллыахпыт. Дьэ билигин ыллыахпыт. Дьэ, аан бастакы ыллыыбыт, дьэ. Соколон биэстэн олох утатыллахтына этэккэнэ Ол гынан баран махтал эһиги коллективпытыттан мин үлэлээх тохсоон миигин сырдатан уонна биһиги саха норуотугар поэзия хайдарыгар дьон дууһатын таһаарар үчүгэй тэрээһин оҥорбуппутугар уонна ол тохтообокко кэтэһиннэн бара турарыттан мин олус үөрэбин уонна эһиэхэ ис сүрэхпиттэн Дмитрий Федосеевичтыын айар үлэтин утумнаахтык ылсан дьарыктанар, суруйааччы быһыытынан тахсылаахтык үлэлииригэр саамай ыкса чугас доҕотторо библиотека кэрэ аатара буолаллар. Махтал кинилэргэ улахан. Күндү доҕоттор, бу сыанаҕа ыҥырыахпын баҕарабын. Биһиги эмиэ үөһээ бүллэр ытыктыыр, убаастыыр мелодиспытын, ырыаһыппытын Николай Чурчановы. Ханыыбын төрөөбүт алааспын диэн ырыаны бэлэх уунар. Леонид Попов тылларыгар. тыа сытын айылыктар сиигин ыраҕын төрөбүт Николай Чурчана. Тыа сирин олоҕун, үлэһит дьонун уруйдуур тойуксун, кэрэхсиир кэпсээнньин, тыа сирин романтига, норуот таптыыр суруйааччыта Дмитрий Наумов культура эйгэтин үлэһиттэрин чугас дьонун курдук өрүү истиҥник үөрэ-көтө, сонунтан сойун, сонун айымньыларын айымньыларынан, тэрээһиннэринэн биһигини бука барыбытын кэрэхсэтэр. Ол курдук саха народнай поэта Петр Николаевич Тобуроков түмэл уһаайбатыгар ыытыллар Тобуроков көмүс күһүнэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин биир эмиэ брендовэй тэрээһинэ буолла. Өрөспүүбүлүкэҕэ эдэр режиссердар икки ардыларыгар суруйбут айымньыларынан Сонун туруорууларга битва режиссеров күрэҕи эмиэ көҕүлээн ыытара биһигини бука барыбытын үөрдэр, көтүтэр уонна манна хаҥа талааннар үрдээҕин тахсаллар, хаҥа спектакльлэр эмиэ тураллар. Элбэх айар-тутар дьону түмэр. Кини айымньыларынан республика народнай театрдара 163 араас туруоруулары дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн кэллилэр. Быйыл уһулуччулаах судаарыстыбаннай деятельбыт биһиги бары ытыктыыр киһибит юбилейнай тэрээһинэ буолла буола турар. Ол курдук Исидор Никифорович 125 сылынан Саха драматическай театра бүгүн эбэтэр хаһан да диэн Исидор Барахов уонна Широких Полянскай тустарынан испиктээги туруорбута эмиэ бу туох баар саха илин дьонун-сэргэтин барытын сүрэхтэрин ортотунан ааһар дьоһуннаахай үлэ буолла. Бу испиктээкили быйылгы юбилейдаах улууспут ыһыаҕар бу бу ыһыаҕа эмиэ туруорбуттара. Манна дьон боҕута эмиэ сылдьыбыта. Дьон-сэргэ олус чугастык ылынна уонна биһирээбитэ. Ону сэргэ Дмитрий Федосеевич айымньыларынан тэттик инсценировкалар, оонньуулар көрөөччү болҕомтотун үрдээҕин тардаллар. Суруйааччы театральнай искусство кытары ыкса сибээстээхтик үлэлиир. Культура эйгэтин үлэһиттэрэ бүгүн бу үөрүүлээх күҥҥэ эҕэрдэлии уонна кини үөрүүтүн үллэстэ кэллилэр. Ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун культураҕа департаменын салайааччыта Дмитрий Федосеевич балтын кэриэтэ ыалын ыалын кыыһа Сардаана Сергеевна Ильинова уонна бу Бүөтүр Тобуроков аатын үһүгэр Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин култууратын дириэктэрэ Дмитрий Дмитриевич Чешковскай кэлэн олороллор. Онон мин ити эҕэрдэлэргэ кыттыһабын, кинилэр аҥарастара, ол норуот айымньытын киинин директора Алена Константиновна Босикова. Үтүө киһинэн күндү бар дьоммут, ытык маанытын убастыыр, таптыыр, сүгүрүйэр, соседом диибин мин соседтарбын буоллаа диибин оттон уордах бүттэн Дмитрий Федосеевичтин тэҥҥэ кини хараҕар улааттаҕым дии төрөппүтэ аҕара диэн курдук буолар буолла дьиэ кэргэммин дьонум сэргэбин төрөппүттэрим уонна төрөппүттэрим бары Дмитрий Федосеевич бары ыксаны аллаһар ыалларбыт туохха фойеҕа наһаа үчүгэй фотозонаны көрөн олордон долгуйдум наһаа үөрдүм Тинна орто оскуолата оҥорбут колхозная диэн куруктаах наһаа үчүгэй фотозону оҥорбуттар дии ити буоллаҕына кимнээх Петр Николаевичтааҕыттан олорбут биһи уулуссабыт мин ити колхозная уулусса төрөөбүтүм эмиэ колхозная уулусса диэн оттон сүрдээх чулуу элбэх дьоннордоох ону да кинигэҕэ Дмитрий Федосеевич бардын сырдатан дьонун ааттан бэйэтэ маны геройдарын киллэрэн турар. Ити мунна Дэриэбинэ барахсан диэн кинигэтин хаартыскаҕа маны таһыгар ойуута мин эһэм олорор ити. Ону булан ити ойуутун уруһуйдааһыныгар эппиттэрэ. Именно холоро бу Бөтүрүөп Өлөксөй Сергеевиһи уруһуйдаах диэн этиллибэтэх эбит. Ааха, этиллибэтэх. Дэриэбинэ барахсан диэн ити кинигэтигэр маннык обложката оҥоруҥ диэн диэн уруһуйга мин эһэм харайа таххан кэлбит. Наһаа дьиктитик. Ону хаартыскатын эмэ көрдөрүөм этэ хаһан эрэ дьоҥҥо-сэргэҕэ оруобуна кини олорор. Петров Алексей Сергеевич диэн, бу Петров Кирилл Сергеевич бииргэ төрөөбүт быраата буолар буоллаа дии. Ити уруһуйдаммыта. Онтон ытыктыыр киһибин өссө биирдэ эҕэрдэлиибин. Ити культура эйгэтигэр эттилэр сүрдээх элбэҕи, оттон саха сирин культуратыгар элбэх кылааттаах, оттон биир улахан сүдү киһибит буоллаа дии. Уонна бүгүн бу торжественнай тэрээһиҥҥэ оттон бу хаҕылыныытыгар ити дьүһүйүү курдук Диман айымньытыттан быһа тардан көрдөрдүбүт. Манна оттон балаҕаннаах, хоро, Ороһу, Үөһээ Бүлүү народнай театрдарын артыыстара кытыннылар. Маны кылгастык да буоллар бу сүрдээх ыарахан жанр күлүү диэн. Онон бу хаҥа холоннубут. Маннык уопсай свободнай бу буолана Наталья Кирилловна диетынан. Онон илин эҥэрити Аммаҕа бэйэтин Федосеевич дойдутугар иин үрдээх үчүгдүк бу Федосеевич айымньыларынан элбэх постановкалары көрдөрбүттэрэ. Оттон Саха театрын этэ да барбаккын буоллаа дии. Онон Үөһээ Бүлүүгэ бу маннык бастакы холонуубут иһин этэҥҥэ ааста. Онон народный театрдар режиссердар бэйэлэрэ маннык көрөн истэн, харахтарынан көрөн оттон уонна бу айымньылары кытта билсиһэн эрэллэр үчүгэйдик, Сеевич айымньыларын кытта онон өссө да постановкалар баар буолаллар ини диэмнэр этэбин. Онон бастакы холонуубут, онон туох да диэн баалаамаҥ. Онон массовка элбэх баар кытынна, сүрдээх элбэх тэрээһиннэри туманын бэлэмнэнии үлэтэ барда итиннэ. Онон Федосеевич эйиэхэ доруобуйата буоллаа дии. Мин былааны туох диэн дьоллоохпун диэн ааҕынна бэйэм собо, собону, собо балыгын, күстэҕи, кыһыл хараҥы Петр Николаевич Тобурукап бэсээччи биһиэхэ оҕордохпуна дьиэбитигэр аҕалан киллэрэн биэрэр. Онтон билигин бу кыраһартахпын, онтон билигин улаатан бараммын Дмитрий Федосеевич балыгын сиир дьоллоохпун диэбин ааҕынан бэйэбин. Онон Онон бу культура сынньалаҥ киинэ үбүөн бу культура департамена Алена Константиновна норуот киинин директора уонна Тобуроков сынньалаҥ киин директора бу анаан Аэлита Боескарова диэн помощник кыыстаах бүттэ. Диэн ким диэн этэй? Поездкарова. Муоһунан оҥорор, муоһунан дьарыгырар улахан да билигин маастар быһыытынан биллэр. Ону байыаха анаан өссө даҕаны бу мааман муоһун курдук чиҥ чиҥ туруктаах буолуонуттан айа тута тур диэммин, эйиэхэ бу именной ды-ын диэн бу кини Нам нэһилиэгэр олбуоругар ды-ын диэн чума инициаллаах олбуордаах. Ол ону түмүннэрэрбит бу эйиэхэ муос Маамын муоһунан ручка бэлэхтиибит. Тэмин эмиэ эҕэрдээ кыттыһан туран аҕыйах тылы эбэн ситэрэн биирим. Үтүө күнүн убаастылаах бүгүҥҥү тэрээһин бука кыттааччылар, ыҥырылаах ыалдьыттар, убаастылаах Дмитрий Федосеевич. Антон мин бэйэбиттэн быһанаттан кэпсиир булахына эмиэ күтүөппүн, эмиэ илин эҥэрбин, эмиэ миитэрэйбин, эмиэ хуруйааччы буолбатахпын, хомойуох иһин. Мин Дмитрий Федосеевичтыын бу көмүс буола иликпин. Оттон үрүҥ көмүс кари чугаһаатым баһылаах, алтан буллум ини диэххэ. Ини диэттэн бигэ эрэллээхпин. Оттон үөһээ Бүлүүнү иккис дойду оҥостубутум 13 сылбар үктэнним. Онтон үрдээҕин сөбүлээтим, үрдээҕин таптаатым, үөһээ Бүлүү дьоно сэргэтин. Онтон арааһа эрэйдэхэ Дмитрий Федосеевич эмиэ оннук курдук мин курдук санаалааҕа буолуо диэн эрэнэбин. Онон биһиги Дмитрий Федосеевичтыын Бүөтүр Николаевич Тобуроков көмүс күһүнүн маҥнайгы тэрээһиннэригэр билсибиппит бастаан утаа ити тэрээһин үрдээх эргээммин бастаан эмиэ доҕойон уоран кистээн хоһуйсууларга күрэхтэһэн көрөр этим даҕаны иннигэр көрөөччү моҕолен кэлин тохтообутум. Онон Дмитрий Федосеевиһиттэн истэн да билэбин, бэйэм алтыһан, кэпсэтэн да билэр киһим. Дмитрий Федосеевич чахчы бу саха норуотугар, саха омугар биһиэхэ эрэ буолбакка, сүрдээх элбэх сүрдээх элбэх оҥоро сылдьар диэххэ наада. Бастаан биһиги өбүгэлэрбит ол былыр кыайан суруйбат, бичиккэ да суруйбат эрдэхтэринэ ол тааска уруһуйдаан тугу гыналларын, тугунан үлэлииллэрин-хамсыылларын тааска уруһуйдаан эрэ хаалларбыт буоллахтара билигин Дмитрий Федосеевич бу бүтүн саха норуотун тыа сирин олохтоохторун норуот хайдах. Бу омук быһыытынан сайдан билигин үлэлээн-хамсаан билиҥҥи олоххо тиийбитин кини сурукка-бичиккэ суруйан хаалларбыта бу үйэ-саас тухары хайаатар даҕаны бу норуот быһыытынан биһи кэхтибэт, эстибэт хайаатар да сүрүн туоһута буолар ити кинигэлэрэ. Онон да Владимир Федосеевич бу чахчы саха норуотун хара үлэтиттэн хаҕалаан бу холкуостан хаҕалаан норуот суруйааччы буолбута ити эмиэ биир улахан туоһу буолар. Кини чахчы бу боростуой тыа олоҕун бэйэтин этинэн билбитэ, көрбүтэ буолар. Онон да кини улахан ытыһа миигин сөхтөрбүтэ бу ол чахчы кини күүстээх киһи буоларын мэктиэлиир. Мин илии тутустахпына лаппа халлырҕаабытым тутуһан баран Онон да Дмитрий Федосеевиһыттан быһаха киһитигэр орто күүстээх киһиттэн лаппа таһыччы күүстээх киһи диэн билэбин, эдэр сылдьан аҕыйах оонньуутун атах оонньуурун эмиэ өһө эмиэ истэн билэбин, билигин холура массыына оҥорооччулар үс буоланнар аныгы күлүүһүнэн тардылаан кайбарахтар Дмитрий Федосеевич кэлэн аһа илиитинэн кэлэн үөрбүтэ эмиэ кэпсээннэри истэбин. Онон төрүт бүгүҥҥү үөрүүлээх өрөгөйдөөх күнүнэн Миитэрэйи Сүрдээҕин долгуйан тураммын бу күн сиригэр баар бары үтүөнү, сырдыгы, өссө даҕаны ай-тут, ити айбыт-туппут үлэлэриҥ барыта биллэрин курдук биһиэхэ, кэнэҕэски ыччакка, эдэр ыччаттарга холобур буолан биһиги кэлэр көлүөнэни иитэрбитигэр биһиэхэ эмиэ төһүү күүс буоллун, бэйэтэ кырдьык ити этиллибитин курдук энциклопедия курдук эн кэпсээҥҥин ааҕаннар биһиги эдэр көлүөнэни эн кэпсээҥҥинэн сиэттэрэн оннук сөпкө иитиэхпит, сөптөөх үлэни иитиэхпит диэн эрэнэбит. Өссө төгүл эҕэрдэлиибит, өрөгөйдөөх үбүлүөй күнүнэн! Бүгүн оҕолор салгыы тилэх баттаһаллара бу Балаҕаннаах нэһилиэгэр баар Балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ көр күлүү народнай театр бүрүн киһитэ Өр сылларга Балаҕаннаах нэһилиэгин культурнай киин директорынан үлэлээбит режиссер Михаил Иванович Левицкай эҕэрдэ истиэххэйин. Үтүө киһинэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара Убастыбыллаах Дмитрий Федосеевич бүгүҥҥү бу сценаҕа туран биһигиттэн Балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ көркүлүү норуот театра 2015 сыллаахха эн суруйбут Соргулаах суорумньу диэн пьесаҕын туруоран народный театр аатын ылбыппыт. Ол кэнниттэн оттон 5 сыл андараа түгэрэн 70 сааскын туолар үөрүүлээх күннэргэр төрөөбүт-үөскээбит Аммаҕар ыытыллыбыт мероприятиеларга эмиэ кыттыыны ылбыппыт. Онтон бүгүн эмиэ бу эн 75 сааскын туолар дьоро киэһэҕэр кэлэн турарбыттан сүрдээҕин долгуйабын. Оттон куруук алтыһар дьоннорум, балаҕаннаах дьонноро, балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ бэтиэхэлэригэр сылдьар артыыстар эйиэхэ бу бэйэлэрин баҕа санааларын бу эҕэрдэ сурукка тиспиттэрин ааҕан иһитиннэриэм. Ытыктабыллаах Дмитрий Федосеевич, эйигин 75 сааскын туолбут өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн үлэ бөҕөнү үлэлээбит, айбыт-туппут Балаҕаннааҕым нэһилиэгин Балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ норуот театрын артыыстарын ааттарыттан сахалыы сайаҕас, истиҥ, эйэҕэс эҕэрдэни тириэрдэбит. Ытыктабыллаах Дмитрий Федосеевич, баҕарабыт эйиэхэ чэгиэн-чэбдик буолууну, күн сирин бары үтүөтүн кэрэтин, үөрүү-көтүү үктэллэнэн, дойдубут сылаас тыынынан угуттанан, сырдыгынан сыдьаайан сылдьаргар, айар үлэ алгыстаах аартыгынан өссө да уһуннук айанныыргар, дьон-сэргэ ытыктабылынан өрүү арыаллана сылдьаргар, кырдьары билиммэккэ, ыарыыга ылларбакка, үтүмэн үөрүүлээх, толору дьоллоох, үйэлээх олоҕу баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Балаҕаннаах бэтиэхэлэрэ Көлкүлүү норуот театрын артыыстара. Онотон этэллэрин курдук били аһаабатаҕым алта хонно диэби курдук мин ыллаабатаҕым сыл буолла буолан баран ото бүгүҥҥү дьоро киэһэҕэ эн үрдүк ааккар сүгүрүйэн Саха народнай поэта Саба Тарасов хоһоонугар эн биир дойдулааҕыҥ. Амма биир чулуу дьонноруттан биирдэстэрэ Дмитрий Емельянов мелодиятыгар баҕа санаа диэн ырыанан бүгүн эн дьоро киэһэҕин уруйдуурбун айхаллыырбын көҥүллэн. Аймах билэ бар дьоҥҥун аанаҕас көрсүһүн баҕарабынан диэҕин куруук толоруон кутурҕан тилгэҕин таайбаккаһыаххын баҕарабын күрдүүрү букатын билиимэ кэллэҕинэ даҕаны кинини биллэримэ баҕарабын олохтон эн букатын салгыма ол эрээри дьоннортон дьэҥдьэһэн салҕаатыма. Михаил Сергеевич. Күндү доҕоттор халкы баран иһэр ол курдук Үөһээ Бүлүү улууһун культураларын үлэһиттэрин аатыттан ылбаҕай ырыатын эҕэрдэлиир Анастасия Данилова. Федосеевич сельсовет исполкомун председателинэн, колхоз дириэктэринэн, Аммаҕа баһылыгынан, Саха Республикатыгар бырабыыталыстыба председателин солбуйааччытынан үлэлиир кэмнэригэр үөрэҕирии эйгэтин үлэһиттэрин кытта бииргэ алтыһан үлэлээбитэ. Бүгүн юбилейдээх тэрээһинигэр улуус үөрэҕириитин салалтатыттан эҕэрдэлии кэллэ Үөһээ Бүлүү улууһун үөрэҕин управлениетын начальнигын солбуйааччы Леонид Николаевич Оҕочоонов. Ону таһынан Дмитрий Федосеевич дойдутугар дьиҥ бэриниилээх, тыа сирин тупсуутугар элбэх сыратын биэрэн үлэлиир кэмнэригэр Нам оскуолатын кытта ыкса сибээстээхтик уонна былааннаахтык үлэлээбитэ. Эҕэрдэлииргэ тыл бэриллэр, ону бу үрдүк сыанаҕа эмиэ ыҥырыллар. Нам нэһилиэгин Петр Николаевич Тубураков аатынан агро-оскуола директора Надежда Гаврильевна Никутова. Маны таһынан улуус саха тылын учууталларын методическай холбоһуга Дмитрий Спирденов аатынан Дмитрий Спирдонов аатынан төрдүс нүөмэрдээх орто оскуола саха тылын уһуйааччыта Чээнэ Анатольевна Лазарева эҕэрдэтин кэллэ. Онон дьэ бу үөрэх халаатын бука бары үлэһиттэрин бу үрдүк сыанаҕа ыҥырарбын көрдөөн Надежда Гаврильевна Алексеева, Нам орто оскуолатын агро оскуолатын директора Леонид Николаевич үөрэх салалтатын начальнигын солбуйааччыта. Үтүө күнүнэн убастабыллаах Дмитрий Федосеевич уонна бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара. Үөрэх улуустааҕы үөрэх салалтатын педагогическай общественноһын уонна тус бэйэм ааппыттан Дмитрий Федосеевич Федосеевиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһининэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүллээх. Федосеевич суруйар дьоҕурун, талаанын эбии оттон салгыы үүнэр көлүөнэ оттон тириэрдиэ диэн эрэнэн турабыттан эрдэ кэпсэтии баар этэ. Бу сыл алтынньы 30 күнүттэн сэтинньи үһүс күнүгэр диэри Нам орто школатын баазатыгар бу сахалыы суруйар талааннаах оҕолоргуттан конкретно школа тэриллэрэ турар. Онно кэлэн бэйэҥ кыттыгын ылан, санааҕын олоҕун бу үүнэр көлүөнэҕэ оҕолорго тириэрдиэҥ диэммит оттон эрэнэбит. Дьэ, онуттан баҕарабыт эһиэхэ оттон көмүс күһүн күлүбүрдэс күннэрин, кырыалаах кыһын туман сарсыардатын, самаан сайын уурал киэһэтин. Өссө да өр сылларга үтүө санааҕынан, дириҥ билиигинэн, үлэҕэ баай муккуккунан эдэр күлүн дьоҥҥор сүбэ, соргу буола сылдьаргар, тапталлаах Үөһээ Бүлүүбүт Сахабыт сирэ күнтэн сайда үүнэ, силигилии турарыгар сыралаах үлэҥ сыппаабатын, саргылаах сарсыҥҥы күнүҥ саха саҥа саҕахтарын арыйса, чөл туруу туруктаах айа-тута кэрэни кэрэһэлии, уйгуну уһанса сырыт, баҕарабыт чөл доруобай туругу, улахан дьиэ кэргэҥҥэр уйгулаах байылыат олоҕу этэҥҥэ буолууну. Дмитрий Федосеевич, бүгүҥҥү бу үөрүүлээх юбилейдаах 75 сааскын туолбуккунан тиитигис кинигэ эҕэрдэлии бу оттон Намын школатын аатыттан эҕэрдэлии кэллим. Бу бастакы оттон ити дэриэбинэн барахсан диэн кинигэни ааҕан баран это уже 19 сыл буолбут эбит, 2004 сыллаахха аахпытым, эһиил юбилейнай сылга иккиһин ааҕар эбиппин. Манна үрбэ сыллааҕыта даже киһи ол онно ааҕан баран били бэйэҥ дэриэбинэҥ дьонун оҕонньотторун оччотооҕу бэтэрээн оҕонньоттору мин хараххар барыта көстөн кэлбитэ билигин өссө били билэттиир буолаҥҥын олох наһаа үчүгэй бэйэҕэр маннык оҕо сааһын хараххар ойууланан кэлэр эбит мин эбэм оттон ити Сидор Барахов холкуоска остуорастаабыт буолан кинини кытта киэһэ аайы бу холкуоска хонтуораҕа сылдьыһар этим оннуттан бу хонтуораһыта кытта киһиэхэ маннык кэлэр этэ. Онтон билигин оттон бу Петр Николаевич Тобуроков аатынан оскуола буоларбыт быһыытынан оттон биһи эһиэхэ сиэннэрэ оҕолоро курдук сананабыт. Онон оттон куруук сайын аайы кэлэҥҥит сүбэ-ама буолан кэлэн көрсөн кэпсэтэн, сэлэһэн, сүбэлээн-амалаан бараргыт биһиэхэ наһаа сүрдээх улахан суолталаах. Уонна оттон маннык улахан дуоһунастарга улахан баҕайы туохха үлэлии сылдьыбыт киһи биһиэхэ Намҥа кэллэ даҕаны биһи харахпытыгар боростуой баҕайытык сылдьан бу тыа дьиҥнээх саха тыатын киһитин тугун обраһын көрдөрөр. куруук көрдөрөр, онон биһиги кинини үрдээн ытыктыыбыт, убаастыыбыт. Онон оттон бүгүн бу коллектив төһө кыалларынан кыһалынныбыт, уонна оттон кыттыһа кыттыстыбыт уонна биһи оттон агрошкола буоларбыт быһыытынан үүнээйи эрэ бурдук эрэ олордор буолбатахпыт, сылгы хаһаайыстыбалаахпыт, онон оттон бу Дмитрий Федосеевичка биир убаһаны биэрэргэ диэн бу коллектив баар. Эдэр аһаҕас учууталларын түмсүүтэ үһэбүтээҕи Диана Анатольевна этэн дуу, Матрена Пантелеймоновна дуу? Үөһэнэн убаастабыллаах Дмитрий Федосеевич, Өрөгөйдөөх үлүйгүнэн Үөһээ Бүлүү улууһун сахатын учууталларын методическай холбоһугунааттан итиибит. Бүгүн бу ийэ тылбыт барҕа баайын, сүөгэйин симиэтин иитиэхтээн сылдьар норуот суруйааччытын үрдүгүүбүтүн үллэстэ кэлбиппититтэн олус киэн туттабыт. Эр түгэнинэн туһаанан эйиэхэ улахан тыыннаах умнуллубат айымньыларга махталбытын тиэрдэбит. Дойду оҥостубут Үөһээ Бүлүүм амарах алгыһынан өссө хомтуулаахтык үлэлииргэ баҕарабыт. Ситиһииттэн үөрүү, үөрүүттэн дьоллонуу, дьолтон кынаттаныы, астык-бастык айымньылары айаргар күүс-күдэх биэрдин, ситиһии сиэттистин, табыллыы аргыстастын диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Бу кылгас соҕустук күтүө тылла тээрдиэхтэрэ оҕолор уонна уһуйааччылар диэн биһиги учууталлар буоллахпыт диэн үлэлииллэр дьон. Дмитрий Федосеевич айымньылара буоллаҕына туохтан тыа дьонун көннөрү биһи аттыбытыгар олорор билигин эттилэр ыалларбыт маҕаһыыҥҥа көстөр дьоммут деген тустарынан буолан ордук киһиэхэ олус чугас. Ол иһин оҕолорго биһиги үөрэтэр дьоннор кылаас таһынан ааҕыыга биэрэбит. Ону оҕолор уонна били куруук хайдары бу классическай баай айымньылар тыллара иһиннэрэ үрдээх маннык бүдүүрүм баҕайы буолар ону үксүн оҕо өйдөөбөт. Ону Дмитрий Федосеевич айымньыларын үрдээх өйдүүллэрэ. Аа, бу кини туһунан да, диэн да соһуйаллар. Холобурун мин бэйэм даҕаны ти оруобуна ти дэриэбинэн барахсан таккыан иннинэ буоллаҕа дии. Тамалакаантан дьонум Намга көһөн кэлбиттэрэ. Инньэ гынан устудьуоннуу сылдьар кэмим түбэспит буолан оттон наһаа да Нам дьонун толору билбэтэрбин оттон диэн одон-додон ити улахан билэ тэргилэ норуот билэр геройдарын барыларын тыһын билэбин буоллаа дии. Дэриэбинэн барахсан диэн ааҕан баран хайда да Харахпар бары көстөн кэллэҕэ дии. Армыйастар игиннэр бары көстөн кэллилэр. Ону наһаа даҕаны санаатыма. Наһаа даҕаны үчүгэй баҕайы маннык көннөрүү олох бу сахалыы тылынан бу дьиҥнээх баар дьоннор тустарынан маннык суруйуу диэн элбиирэ эбитэ буоллар диэн бэйэм баҕа санаалаах этим. Ол иһин оскуола оҕолоругар эмиэ мэлдьи этэбин. Оҕолор да классическай айымньылар биллэн турар үрдээх наадалаахтар диибин. Ол гынан баран биһиги бу маннык борустуой тыа ыалын туһунан аттыбытыгар олорор дьоннорбут күн аайы көрсөр, алтыһар, кэпсэтэр, хайыыр дьоммут туһунан айымньылары ааҕыы этибит диэн мин ити куруук оҕолорго бэйэм рекомендациялыыбын холобурум буоҕуттан уонна кылаас чааһын ааҕыы эйгэтэ диэн кылаас чааһын кэнниттэн биһиги туохтаахпыт, куруук курдуктаахпыт, онон туойбутугар эмиэ итинник били ылайбыт баҕайы оҕоҕо итинник кэпсээннэрин ааҕан биэрдэххинэ оҕолор иһиргэхсиэн даҕаны хылаалаатахха хаалар. Били куруук дьэ били үөрэ уотатталлаҕа дии. Онон дьэ бу тыа сирин дьонун туһунан аттыбытыгар сылдьар дьоннор тустарынан итии истиҥ баҕайы тылларынан суруйар бу айымньыларын өссө элбии турдуннар диэн уонна бу биһиги тапталлаах Наммыт Үөһээ Бүлүүбүт дьоннорун туһунан суруйбутун иһин дириҥник махтанан махтанабын уонна кэнчээри ыччакка улахан туһалаах айымньылар диэн этэбин учуутал быһыытынан болҕомтоҕо Махталларын, Үөһээ Бүлүү сытыы бүрүөлээхтэрин аатыттан. Чэчир литературнай түмсүү халайааччыта анаан-минээн эҕэрдэлии кэллэ Дмитрий Федосеевиһы Дмитрий Кононов, баһаалыста. Дьэ, мин эмиэ Миитэрэйбин. Өп, баарыын Үөдүгэй кулуубугар Дмитрий Федосеевич көссө түһээт, «Хайдоҕоор, сааһыҥ хаһан буолла?» диэтэ. Оттон ааспын эппиппэр арай эттэ: «Хайдоҕоор, баччааҥҥыны тоҕо улааппаккыный?» диэтэ. Ону ото улахан уруйааччы улаҕалаах этиитин өйдөөтүм, туох диэбитин. Ол аата ол мин өссө мин бачча буоллум дии диэбитэ. Ону буоллаҕына мин саныахпар кини маннык улаҕалаахтык эппит эбит. Бу мин курдук хорутуулаахтык үлэлээн-хамнаан аты баарын уол эппитэ дии, хоруйбаппын диэн биһи кыратык суруйар буоллахпыт дии да. Инньэ гынан кытаат диэн алҕаабыт быһыыта быһыылаах дии санаатым. Инньэ гынан баарын чэ махнем не глядя диэн Иккилии кинигэни быраҕыстыбыт ээ, мин этии киллэрэммин. Ээ, ити киинэҕэ тиллибитин курдук Махыньон Николаевич диэтим гынан баран оттон миэннэрэ да чараастар, киниэхэ буолла эттээхтэр. Онон ото мин хата балыйбыт курдук сананан турабын. Барыырдым быһыылаах диэн. Онтон буоллаҕына манна бу эмиэ үбүлүөйдээх хоһоон баар. Бу хоһоону өссө уон сыллааҕыта нэһилиэгим баһылыга Люция Спиридоновна Тойтонова Дмитрий Федосеевич юбилейыгар ыҥырылынным, онно туохтара уһуйбаккын дуо диэн көрдөспүтүгэр бу куруллубут хоһоон. Уон сыллааҕыта 65 сааһыгар. Вот, ол уоһаллааҕыта төгүлигин баҕар Федосеевичка анаан хоһооннор, анабыл хоһооннор бааллара буолуо гынан баран, бу баҕар бастакы киниэхэ аналлаах хоһоон буолуо. Ону ааҕан иһитиннэриэ. Миитэрэйтэн Миитэрэйгэ диэн ааттаах этэ. Илгийдэ сайылык түптэтин сытынан Оҕолор сиэллэрэн аастылар атынан, Ынаҕым маҥырыы, оҕуһум айаатыы, Олордум кинигэҥ лиистэрин арыйтыы. Булабын бу мантан мин ыалбын, бэйэбин, Сороҕор аймахпын билэр да киһибин, Хачыгаар доҕорбун, аһыыр-сиир атаспын, Бостууктуур уоламмын, ыанньыксыт саҥаспын. Нэһилиэк аайытын тыыппалаах дьоннору көрөргө дылыбын сотору-сотору, барбаппын санаабар букатын арахсан, төрөөбүт-үөскээбит тыам сирэ барахсан. Ол иһин хас биирдии сэргэхэн кэпсээҥҥин саҥаттан хатылаан ааҕабын сэргээммин, ахтыбыт мин билэр кэрэхсиир дьонноохпун, Көрсүбүт кэриэтэ толору дьоллоохпун. Миитэрэй өссө да элбэҕи суруйуоҥ, айымньыҥ түгэнин норуоттан эн булуоҥ. Тыа дьоно барыта махтаныа эйиэхэ, бу маннык кинигэ суруйбут киһиэхэ диэн. Диэн тураммын бу түөрт норуот суруйааччыта төрүттээбит, 60 сыл анараа төрүттээбит Үөһээ Бүлүү улууһун Чэчир түмсүүтүн аатыттан бу эҕэрдэ уругу кытта эмиэ бэлэхпин туттарабын көҥүллэр. Дьэ, Миитэрэйгэ улахан махтал. Сыанаҕа ыҥырабын Ньургун Бабарановы Аркадий Алексеев мелодиятыгар Доҕоруом далай күөх сыырдарга. Доҕор давай күөх сыырдаргы Мыраҥҥа көстүн таксити. Иэдэспин сылаастык биигин Эн тыынын кэлэргии саныыбын Өрүллэр сүүрүктэр тыастарын Эн нарын куоласкын холуубун Хараҥа кэрэ киэһэлэр Халлаҥҥа сулустар хойдоллор Эйигин, эйигин инилэ Этэргэ кэпсииргэ тыылар Доҕорум давай сыыдаргын Мыраҥҥа көрүстүн тахсытын Эдэрүнньиги сырдыгын Ол иһин, ол иһин таптыыбын Хараҥа кэрэтэ киэһэлэр Халлааҥҥа сулустар хойдоллор Эйигин, эйигин кинилэр Эдэргэ кэпсииргэ тыылыылар Хараҥа кэрэтэ киэһэлэр Халлааҥҥа сулустар хойдоллор Эйигин, эйигин кинилэр Эдэргэ кэпсииргэ тыылыылар Ньургун Бабарана. Салгыы сыанаҕа көрсөххөйүн Петр Тобуроков тылларыгар, Аркадий Алексеев мелодиятыгар Күөгэһэр лабаалар ыллыыр Наталья Ильина. доҕоттор, тыл бэриллэр Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитигэр, норуот суруйааччытыгар, Үөһээ Бүлүү улууһун Нам Балаҕаннаах нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕор, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕор, биһиги Үөһээ Бүлүүлэр көмүс күтүөппүтүгэр, Алампа бириэмийэтин лауреатыгар, Саха Республикатын бастыҥ драматургар Дмитрий Федосеевич Наумовка. Күндү Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо бары билэр, аймах билэ дьонун эһигини бу маннык үтүө истиҥ тылларга этиини эһиэхэ ис сүрэхпиттэн махтанабын, үөрэбин, дьоллонобун. Мин оттон киһи буоллаҕым дии. Бүгүн Наумов сиэбитэ диэн манна мунньустан турар элбэх баҕайы киһи баара эбитэ буоллар, оттон оччотооҕу буолуо оттон бачча үчүгэй киһи эбиппин диэн улаханнык долгуйдум уонна эмээхсиммэр туох да кэпсиэхпин тиийэн кэпсиэхпин ити булбакка олоробун ол тоҕо биирдэ да хайхаабаппын диэтэххинэ мин хайхаатахпына киһигэ ханна тиийэр биллибэт оттон эһи хайхаабаккытыттан мин киһиргээн баҕар саҥайым ньылыры суруйуом диэн эрэннэриэхпин баҕар Сааһырыы киһиэхэ нэс буолууну уонна оттон барытыгар өйдөөҕүмсүйүүнү эбэтэр тойорхооһуну эбэтэр барытыттан астыммат буолууну биэриэн сөп. Ол барыта сыаналаах кэми сыанабыллааһынтан тахсар, сыаналааһынтан. Оттон билигин мин бу көтөн турар знактарын миэхэ улахан соргу туруораллар. Отой хаҥа хаҥалаан эрэр Наумов суруйбута диэн диэн буолбатах. Саха народнай суруйааччыта Наумов суруйардаабылаабыт диэтэхтэринэ ханарга буоллаҕа. Мин оттон барыта маннык тойон олоҕор олорботох киһибин, тоҕо диэххэ Үлэҕэ үлэлээбитим төрөөбүппэр даҕаны ыксабыр киһи быһыытынан сэттэ ыйдаах төрөөбүт үһүм. Ийэм эрэйдээх ускуну быһа уонна төрөөбүт. Ол гынан баран оттон дьоннор төбөлөрүнэн тахаллар үһүммүн, атын иһитинэн тахыыппын онон ким кэлэн иһэрэ харааты били биллэр органынан биллибит, ону уол оҕо буолаары гынна диэн үөрбүттэр. На бу Икки таабатахпын ол ийэбин эрэйдээ ыаллар оҕолоро ытыыр үһү биһиэнэ таабат диэн оҕо гынан баран эбэм кэлин ийэм биирдээхпин өлбүтэ эбэм мин кытта олохтоох ортоҕо гражданскай сэриигэ күнү быһа ытаан муҥнаатахпына ийэҕин икки ый таабакка муҥнаабытын мин бүгүн миигин күнү быһа ытаан муҥнугун диэх диир буолар этэ мин тон фермаҕа улааппыт киһибин Ол иһин талбыт испэһээннэһин зоотехник идэлээх уонна тыа хаһаайыстыбатын министрэ буолан бараммын эппит этиибин Михаил Ефимович Николаев барахсан куруук цитата гынар этэ. Эһиги тыа хаһаайыстыбатыгар үлэлээбиттэн кыбыстыман диэн киһи Биһиги хаһан баҕарар наадалаах дьоммут. Киһи сарсыарда, күнүс уонна киэһэ аһыырын хаһан да уһуох гыммат, ол аска наадыйарын тухары биһи тыа сирин дьоно баарбыт. Ону куруук как наш министр сельского хозяйства правильно диэн уонна сытыырдааччы. Онон дьэ үлэлээбит кэмим мин киһи буолбут аһар бэйэм, оккуруом бэйэм оройуону, дьону-сэргэни улууспун салайарга сананарбар тиийэ үүннэрбит. Онтон министр оҥорбуттары мин оттон боростуой круг эбэтэр хуох диэн боростуойдук баһарааччыбын. Ону Михаил Ефимович төлөпүөннээбити секретарша туохтааҕыны Михаил Ефимович, Михаил Ефимович диэтэ. Аны өттө Дмитрий Васильевич дорообо. Наш патриот буол эрэ. Тыа хаһаайыстыбатын министринэн киирэн үлэлээр диэбитэ сөп диэтим хараабын. Ону төлөпүөнүн уура кэбистэ дуу Киһим өр буоламмын, өйүн сарсыарда уон чааска манна баар буолаан. Тоҕо ол мин ол кэтэспит даҕаны дууһанаһым буолбатах этэ. Мин онно барыам, оннук итэҕэлиигэ итэҕэлгэ киириэм диэн санаабат даҕаны этим буолан баран, оннук тоҕо түргэнник сөбүлэспиппин мин холобур ханнык баҕарар дьыалаҕа манна ааттатарбын көрдөһүннэрэрбин хаһан даҕаны сөбүлээбэт буолааччыбын. Тоҕо диэтэххинэ, эр киһи буоллаҕым. Миигин ииппит аҕам этэр этэ, миэхэ хаһан даҕаны киһи кэннигэр сылдьыма диэн. Онон кыра эрдэхпиттэн кини иннигэр хаалбыччым. Кини мин түөттээхпэр кэлбитэ биэспиттэн алтабыттан ыла үчүгэйдик, алтабыттан иҥин ыла үчүгэйдик өйдүүбүн. Аны мин ол оҕонньор кэннигэр бу миигин мин саҕа оҕонньор этэ хаһан да хаалбыппын өйдөөбүт. Куруук инники туохха эрэ куулу уһайдаары иһээччибин буолан баран инники иһэр. Киһи кэнниттэн хаһан да иһиппин. Оттон эбэм кэп туолуу диэн бу ыччаты эһиил буолар Киһи ыччатын эһээри гыммыт киһи кэп туолан диэбитим. Мин кэпсээн кэп туолууну булуохпут. Оннооҕор Өлөксөй Куприянов икки хонукка пиэрмэбит ноһуомун таһаарбытаҕын дьүүллүү кэлбиппитин суруйбуппун. Улахан тэрээһин буолбута Төҥүлүгэ, Мэҥэ Хаҥаласка. Ону биһиги правительстволар, президеммит салалтата манна хааман истэхпитинэ биир киһи тардыалыы өйдүүллэр көрбүтүм. Да, Дмитрий Федосеевич, Алексей Иванович Киприянов тыыннаах тыы диэн ыйыппыта. Ону сурук манна көрөн турар. Что спрашивать? Ону ол маннык быһаарбын. Дьонун бу биһиги бэйэбит кэммитигэр Онно биһиэхэ ким даҕаны подарок оҥорон биэрбэтэҕэ. Биһи бэйэбит бэйэбит үлэлээн-хамсаан, үөрэн-көтөн, таптаан, ол үлэбитин таптаан олорбуппут бэлиэтэ оттон ити бу үүнүөх сайдан тахсыбытын республика ити государственный деятель биллиилээх өссө диэлэбиилээх этии. Онто суруйааччы быһыытынан 55 сааспар Бүөтүр Тобуруокап ото хомуньуус диэн 80 сааһын туолбутугар правительствота биирдэ киһи кэлбэтэҕэ. Онно Панасьев учуутал оннооҕор үөрэх министрэ кэлбитин биэһэн сыл учууталлаабыт киһиэхэ диэн кыыһырбыта буолан баран мин ол иһин туох диэн кэрэ киһитэ диэн ахтыы суруйбутум. Эбэм өйдөөх миитин сурук кэтэһэ биириби үөрэхтээх ийэхэ этэн биэрэҥҥин сурукта уруйтарар диир этэ. Кэтэһэ таамаран уруйан иһин ыытааччыбын буолан баран. Оттон ойон ылаары Максимҥа суруйбутун биир чымыдаан эбит. Аны уурай дахтыр. Онон дьэ Суруксуттаан киирэн барбытым ол суруйбуппун Дахса аахпыта Михаил Петрович Алексеев. Арай эбиэккэ туох диэн биһирэм тыл диэн бэйэтэ туохтаах буолааччы онно аахпыта, кэпсээбитэ уонна бүтэһигэр эппитэ бу тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһэ идэлээх киһи Кыым хаһыат балаһатын толору суруйбут ыстатыйатыгар икки эрэ тылы сыыһа туттубут диэн. Ону мин Дапсыттан ыйыта сатыыбын даҕаны ыксаан бу дисканы кассетаҕа уһуллубутун биэрбитэ. Билбэтим диэн. Ону наһаа үөрбүтүм. Эмээхсиммиттэн хайҕаан үөрбүппүн хайҕаабатаҕа. Киһигэ туох буолуо биллибэт диэн. Ол гынан баран Кэпсээн суруйан барбыппар бэрэски буһара сырыттаҕына икки кылгас кэпсээни суруйан ааҕан биэрбитин кэннэ бар бар бар. Итиччэ түргэнник суруйар суруйааччы баар үһү дуо диэн тохтоппута буолан баран, тоҕо тохтуохпунуй? Эр киһи буоллаҕым. Наам дьахтар этиитинэ хайдах иһиэхпин? Мин эбэм хотоҥҥо сылдьары эр киһи дьонун олох сөбүлээбэт этэ. Эр киһи үүрэ кыырыыта. Ону мин манна кэлэн баран Тыгырыһан эҥин киһи кэлбитин кэннэ кэлэн кистээн ыйытар сүөһүлээхтэр дуо диир кэргэнин дьоно һуох Оша бэт үүт сарсыарда аайы чөчөгөй иһэргин суохтуо буолан баран хотоҥҥо киллэриэхтэрэ диэн наһаа куттаммытым чөбөтөбүт диэбиттэр. Ол эмиэ философиялаах. Эргэ ыыры кыараатаҕына биһи олохпут ыыры кыыр. Икки ынаҕым манаан эбэтэр биир ынаҕым манаан сылдьар дьоннору көрдөхпүнэ олох ыраамый. Сөбүлээбэппин. Оҕо диэтэххинэ чэ күндү доҕоттор киһи олорорун тухары олорорун тухары туохтан тугунан эмэ киэн туттуохтаах. Тугу туох бэйэтин олоҕунан дьонунан сэргэтигэр сөптөөх өйдөбүлү, өйөбүлү уонна кинилэри сыаналааһыны биэриэхтээх. Ол сыаналааһын барыта бу ыччакка кэп туруну биэриэ уһуктаах. Мен ити 504 таха кинигэлээхпин Ити бүгүн чыычааха булластан баран биэрбэтэх икки кинигэтин ылан бардым, онно ахсаанын өссө билиннэ быһыылаах. Манна кэлиэбиннэ күн аҕыс кинигэни аҕалбыттара Москваттан. Онон дьэ, тоҕо мин ааҕым? Биһи кэммит туох баар дьоммут кыргыспыт кыргыһыылара. Мин ийэм, иитин ийэм Сталинградка өлбүт кэргэнин аһыыта бүтүннүүтэ хаамай сөбүлүүр бырааһынньыга Кыайыы күнүн кып-кыра хап-кыра хааман бытыгыратарын ахсын этэ. Ол Кыайыы күнэ буолбутугар үс аҥаар километры тохтообокко күүтэн кэлбитин түбүлүнээҥҥэ дылы массыынаны хырыктаамай аһаныыр. Онно төһөлөөх ыарыы буолан биирдэ да тохтообокко сүүрэн кэлээхтээбитэ буолуо эбит. Бу кэми биһиги үөҕү олох үөҕү. Биһиги бүгүн атыннык олорорго халаммыт буоллахтарына, мин ийэм, мин дьонум туох буруйдаах? Биһиги быһаарыахтаах буолуох, бэйэбит проблема. Дьэ уонна ити 30 кэпсээн диэн кэпсээн кинигэтин таһаардым. Ону манна дьоммор кыратык киһиргиэри гынабын. Киһиргээбэтэххинэ хатаан суруйааччы буолбат быһыылааххын дии санаатым. Тоҕо диэтэххинэ бу манна мин саха киһитин саамай тулатын Кинини толорор кини үөрүүтэ дьоло эбэтэр хололтото буолуохтаах ыты, ынаҕы, сылгыны, атын атыыны кытта көссүүлэһэр биэни, атын ыал кууруссатын кытта көссүүлэһэр бүтүү кигин туһунан суруйбутум Тугу эмиэ наада ол, ону ким эрэ көссүүлэспити суруйдахпына өһүргэнэ дии. Ол иһин, ол иһин, ол барыта олохтулаан Биһини тулалы, биһини тулалыыр бүтүннүүтэ биһиги хайдах ииппиппитинэн барар. Хайдах ииппиппитинэн. Оттон биһиги куһаҕаннык ииппит буоллахпыт. Ырыырбыт, атаҕастаабыт буоллахпытына. Ол оннук эмиэ буолаллар кинилэр. Онон дьэ ити кинигэлэри ааҕын Онно биир литератураны билэр хотунтан ыйыппыппына төһө элбэх кэпсээни ынах туһунан суруйбуттара диэн хаамай элбэх кэпсээни суруйбут киһи сэттини суруйбут эбит. Оттон миэнэ хаһый? Миэнэ отут саастанан да ити диэк кырдык киһи көмүс күтүөппүт диэбит итиэнэн. Көмүс күтүө буолууга дылы Элбэх испытаниены барбытым. Онон ол кэм билэр, ол гынан баран кыайбыттара буоллар, бүгүн манна чөргүйэ туруом суоҕа этэ дии саныыбын. Тэҥҥэ уҥа-хаҥа бырахсан кэллэҕим дии. Онон дьэ миигин үлэһит оҥордум. Миэхэ сайыннарбыт, ииппит дьоммор үөһээ бүлүүлэргэ, Бараахап холкуостарга өрүү бүппэт махталлаахпын. Уонна ол махталбын бу күн сириттэн да барарбар илдьэ барыам диэн баҕаһынаҕа. Уонна сайда турун, үүнэ турун. Туох баар күн сиригэр олорор киһи дьолго дьоллоох буолар бырааптаах. Ол гынан баран, түҥ ойуу кэккэлээн турдаҕына, мас барыта оннук буолуо диэн баран ойуурга киирдэххинэ, кыра мас баар, хатыҥыр мас, синньигэс мас баар, суон бөдөҥ тииттэр тураллар. Ол гынан баран, бу бөдөҥ бу сис ойуур, ол курдук биһиги сахалар бу тымныы иһини баһылаан, кыайан, хотон, чэлгитэн олоробут. Онон биһи бэйэбитин дьоно олох инники куруук кэскиллээхпит. Россия биэс көмүл биирин чэлгитэн, дьонноон, сэргэлээн, үлэлэтэн-хамсатан олорор норуот буолабыт. Мин ити тиигин үстүрүк куруук этээччи. Биэс көмүл, Россия биэс көмүл биирин биһи бас билэр. Онно биһи куһааннык олорор бырааппыт суох. Ол барыта кэлэн иһиэ уонна кэлиэ Махтал. Биһиги тапталаах бэйэппит Петр Николаевич Тобуруокап күтүөтэ буоларгынан биһиги киэһэ билэр көмүс күтүөппүт диибит. Онон бу киэһэ бүтүннүү да ырыаһыттар Петр Николаевич Тобуруокап хоһооннорун уһуллубут ырыалары ыллаатылар. Онон да бүгүҥҥү тэрээһин үрдээх бу үрдүк таһымҥа барарыгар дьүөгэн Наталья Кирилловна үрдээн кыһаллан идеятын туруорда. Онон онтон бука бары оттон кыһалла сатаатыбыт уонна эйиэхэ өссө даҕаны өссө күүскэ биһи махтанабыт. Эн баар буолаҥҥын оттон биһиги бу айар үлэбит хайда турар, онон бииргэ бааралыы хаамар буоллаҕа дии. Уһуну-киэҥи ырыҥалыыр кэп туолуу сыстыбатах тыа дьоно. Ол иһин да барыны бары кыайан, чэҥ муус түгэхтээх сир ийэлэрин чэлгитэ киэргэтэн олордохторо. Киэн туттабын тыа дьонун санаата ырааһыттан, көхсө киэҥиттэн, барахсаттар ыччаттарын кэскилин түстүүр санаалар, санаалар, санаалара кэскиллээҕин, кэҥээбит уйулҕалара чэгиэнин, көҕүстэрэ киэҥин диэн бу бүгүҥҥү геройбут Дмитрий Наумов тылларынан бүгүҥҥү тэрээһиммитин түмүктүүрбүтүн көҥүллээн.